א גוטן מארגן, מיטוואך פרשת במדבר, יסוד שביסוד. עס ווייסט שוין אז דא מיינט עס אז מען גיימער היינט אסאך סחורה האבן צווישן די תורה, אבער זאלסט וויסן כ'האב געהערט פון א גוטע איד זאגט מיר אפילו דיין סחורה איז אויך תורה. ער לערנט זיך אסאך פון between the lines פון פון זאכן וואס איז דברים וענינים וואס זענען עומדים על הפרק וואס איז זייער important סיי ס'זאל זיין לגבי marriage ס'זאל זיין relationship צווישן מענטשן און מענטש און צווישן זיך און זיך. און צווישן בין אדם למקום קען זיך אסאך לערנען פון די סחורה פון די stories in between. נעכטן האב איך געהאט א מורא'דיגע זאך, איך בין געגאנגען מיין טאטע רופט מיך אן אז ס'איז דא א איד שטיינמעץ וואס האט א שול אין קרית יואל, ווי הייסט רבי יעקב, אוי כ'האב פארגעסן זיין נאמען, רבי יעקב ישראל? בקיצור ער האט א שול אויף ten Fillmore און ער מאכט הכנסת ספר תורה, ער גייט יעצט שרייבן די כתיבת ספר תורה, געקומען צו פארן פון מאנרא צו שרייבן אן אות און ער וויל זייער אז יואלי זאל קומען שרייבן א אות, ער האט נישט געזאגט די ווארט יואלי, ער האט מסתם געזאגט די רב, אבער איך זאג עס נאר אזוי בדרך עניוות, יואלי, און בקיצור איך בין געווען פארנומען, ער ווארט ער פארט נישט אוועק ווילאנג איך קום, אזוי איך בין געקומען צו פארן, קיין עין הרע, איך בין אנגעקומען דארטן, און דער סופר זאגט מיר זאלסטו וויסן אז דער ספר תורת סופר הייסט וויינשטאק, איך פארגעס לעצט ערשטע נעמען פארגעס איך, און ער זאגט מיך אז ער האט געשריבן דעם ספר מיט די חק אין די אויערן, דער ספר ספר איז געשריבן געווארן מיטן חק, וואס איז אזא ספר תורה צו שרייבן, ס'איז מיר אזא זכיה, ער זאגט יעדע אות האט געהערט דעם חק דא. בשעת'ן שרייבן, ער האט געוואלט לערנען תורה, בשעת'ן שרייבן, האט געארבעט דעם חק אגאנצן צייט. ס'איז א הייליגע תורה, ווער ס'וויל גיין צו די הכנסת ספר תורה ס'גייט זיין שבת אין ten Fillmore, איך ווייס נישט אויב איך מעג invite ן, אבער אין אורח מכניס אורח, so ס'איז דא צוויי פשטים, איין פשט איז איין אורח קען מכניס זיין נאך א אורח, און נאך א פשט איז איין אורח, איין אורח טאר נישט מכניס זיין, איך בין נישט קיין אורח דארטן ווייל איך גיי נישט זיין דארטן אויף שבת, בין איך נישט קיין אורח so מעג איך invite ן נאך מענטשן, but in any ways ס'איז א מורא'דיגע זכי' דאס, איך מיין מ'דארף נישט שרייבן אויף די מענטעלע אז דאס איז א ספר תורה ששמע חק. און ס'איז א גרויסע זאך ווייל דער חק איז היינט איז דא יארצייטן די הייליגע פון רבי שלומקע זווילער פון די רמחל אונז גיימער רעדן בשעת בין גברא לגברא, און נאך א זאך וואס האט מיר לעצטענס אויפגעקומען, מענטשן זאגן מיר זיי ווילן זייער שטארק sponsor ן, אזוי ווי עטס הערט לעצטענס האב איך נישט אויסגערופן קיין sponsors געהעריג, ווייל ס'איז געווען דא עפעס טעכנאלאגיש טעכנאלאגישע סיבות וואס די טויגליכע האבן נישט געהעריג באקומען די messages connected, בקיצור אהער אהין, און נאכדעם איז דא מענטשן וואס זיי זאגן איך וויל עכט זיין א חלק אין דעם אבער זיי האבן נישט די number וואס ס'קאסט צו sponsor ן א גאנצע שיעור, האב איך א נייע זאך אז מ'קען סתם אזוי א נאמען, א רפואה שלימה, א עילוי נשמת, א זכות פאר איינעם, יעדע לימוד, ס'דא אכט לימודים, מ'גייט לערנען גמרא, זכות, בן בלע ב, בן יענער יענער, אדער די משנה, לעילוי נשמת, דה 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 דה. יעדע זאך מיט אנהייבן, און דאס איז כמנין חק, פאר א 108 קענסטו באקומען אזא מין shout-out ווי מ'זאגט אין למספרם. און נאכדעם האב מיך נאך א מורא'דיגע זאך, איך האב באמערקט אז אויף רחמנא לצלן אויף YouTube זעה איך declining numbers, איך בין געווארן דערשראקן די עולם הערט ווייניגער אויס, בין איך געוואר געווארן אז א גרויסער עולם איז אריבער געגאנגען אויף די צו די hotline, ווייל זיי drive ן anyways מען הערט עס, plus זיי האבן דורכאויס די לימודים אנגעהויבן צו איינזעהן אז וואס דארף איך האבן די אלע די אלע זאכן, ס'איז distractions, און ס'איז אזוי, מענטשן האבן ארויפגעלייגט גרויסע filters, מענטשן האבן אוועקגעווארפן די smartphones, מענטשן האבן אפגעלאזט דעם YouTube, און ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס. זיי הערן עס צו אויף די hotline seven one eight four hundred seven seven six nine, זיי הערן עס צו אויף די hotline, און איך האב געזען טאקע אויף די hotline גייען די numbers ארויף העכער און העכער און העכער, און אויף YouTube גייט עס אראפ מטה מטה מטה. פרעג איך ענק, טוט נישט דעם חק אויף מורא'דיגע זאכן, hopefully נאך אביסל וועט מען שוין קענען א גאנצן טאג אפלאזן די אלע כלים, און ס'וועט אלעס זיין נאר אויף על טהרת הקודש, אמן. so דאס איז א מורא'דיגע זאך. און נאך א זאך, פאריגע וואך האט קול מבשר געהאט א גרויסן קאמפיין, איך האב אפילו נישט איך האב נישט מיטגעהאלטן ווייל איך האב דאך ליידער נישט קיין צייט, נישט ליידער, ווייל איך האב plain נישט קיין צייט, ממש ממש איך האב נישט קיין צייט צו קענען אויסהערן אדער אריין check ן, נאר אסאך מענטשן האבן מיך, איך האב באקומען אסאך נייע צוהערערס, specially אויף אידיש twenty four, וואס דארטן איז קען מען מיטהאלטן דעם שיעור, און און זייער אסאך מענטשן וואס איך האב נישט געוואוסט, זיי זענען מענטשן וואס האבן נאכנישט געוואוסט אפילו וועגן דעם חק שיעור, ווי האבן זיי געוואוינט ווייס איך נישט, אונטער א שטיין, ס'גייט מיך נישט אן, אבי אז מ'האלט יעצט אינמיטן, זיי האלטן אינמיטן מיטהאלטן, איז ברוכים הבאים פאר ענק וואס זענט אונז געקומען צו אכט לימודים, און אמאל פלעגט מען קודם אנהייבן מיט די סחורה און איך האב געבעטן come פאר די סחורה און stay פאר די תורה, but ס'געווען מענטשן וואס האבן אנגעהויבן קומען צו די סחורה און זיי און זענען געבליבן דארטן, so במילא האבן מיך מענטשן געזאגט אז צוליב די ADHD, ADHD, ווייסט ADHD stands for? Attention Deficit, hey, donuts! אזוי, און אזוי געזעצן דארטן. So, במילא, גייען מיר גלייך גלייך אריין אין חומש אריין, און בין חומש לנביא, בין נביא לכתובים, און מיר אריין שמוגלען נאך א זאך, גלייבטס מיר איך האב וואס צו רעדן. דעם שבת קודש גייט זיין א שבת וואס עס שטייט אילו שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגאלים, דער פרעזידענט טראמפ האט געהייסן אז מען זאל האלטן שבת, וואס מיינט צו דער אייבערשטער האט געהייסן מען זאל האלטן שבת, אבער ליידער איז דא אידן וואס זאגן אה איך ווייס נישט, יעצט דער פרעזידענט האט געהייסן איז דינא דמלכותא דינא, מען דארף דאך שוין יא, so וויל איך מעורר זיין אז פארשטייט זיך אז די וואס הערן צו דעם חק שיעור נישט דא קיינער וואס האט א פראבלעם מיט שבת, אבער עס איז דא ליידער יא דא מענטשן וואס האבן נסיונות מיט שבת מיט די טעלעפאן חס ושלום די אלע זאכן, זאל מען זאל מען דעם שבת זיין נזהר שטארק ווייל אז א גרויסער עולם אז רוב אידן אז עס וועט זיין א גרויסע אויפשאקעלונג אין הימל אז אידן האלטן שבת וועט זיכער דאס זיין א שטארקע זאך, ווייל ס'שטייט דאך אילו שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגאלין, מיד! אן א questions. So אויב מ'קען האלטן איין שבת דא בעט מען אז מ'זאל מעורר זיין ווער ס'קען מעורר זיין. אויך איז דא מענטשן וואס זיי האבן געפלעגן אמאל זיין שטארק אנגעהאנגען אין שיעור און ס'איז געווארן נתרשל. זיי האבן אבער זוכה געווען צו אריינברענגען אנדערע מענטשן אינעם שיעור. So anybody וואס ווייסט איינער וואס איז געווען זייער שטארק into it, check in with him, פרעג אים וואס טוט זיך, דו הערסט עס אויס, הער עס אויס נאכאמאל. Because אז אידן לערנען תורה ברענגט עס נענטער צו משיח. Okay, יעצט גיימיר אריינקריכן, אונז גיימיר באלד רעדן וועגן די יארצייטן און וועגן נאך אינטערעסאנטע זאכן וואס איך האב געהאט, און מיר גיימיר אנהייבן קודם די תורה. תורה במדבר א', פסוק טז, זאגט די הייליגע תורה במדבר א', האלטס מיט די חומש דא, און מ'גייט באלד צוקומען צו ערנסטע סחורה שלא היה מעולם היה. אלה קריאי העדה, דאס זענען די גערופענע פון די געמיינדע, וואס מיינט צו זאגן, וואס זיי, יעדע זאך וואס וואס יעדע חשוב, מען רופט זיי צו יעדע חשוב'ע זאך וואס קומט פאר ביי די געמיינדע, געמיינדע איז community, געמיינדע, די געמיינדע, נשיאי, די נשיאים מטות אבותם פון די שבטים פון זייערע טאטעס, ראשי אלפי ישראל, די הויפטן פון די טויזנט רירנהיים זענען זיי, אלין מערי כנישתא, רב רבי, די רעבעס, שבטי אבותן, פון די שבטים פון זייערע פעטערליכע שבטים דארטן, רישי אלפי דישראל, די הויפטן פון די טויזנטער אידן אינען זענען זיי. ויקח משה ואהרן, און משה און אהרן האבן גענומען, את האנשים האלה, די דאזיגע מענטשן, אשר נקבו בשמות, וואס מען האט זיי ארויסגעזאגט געווארן מיט נעמען, וואס מען האט זיי אויסגערעכנט פריער, ודבר משה ואהרן, און משה און אהרן האבן גענומען ית גברי האלין, דאס די מענער, די ספרושים בשמם, וואס מען האט זיי פורש בשם געוועזן, ואת כל העדה הקהילו, זיי האבן, די גאנצע געמיינדע האבן זיי צוזאמגענומען, זיי זענען באחד בחודש השני, אין א' אייר, זאגט די זאגט די מפרשים פארוואס רעכנט ער אויס יעצט די date, ער האט שוין פריער אויסגערעכנט אז ס'איז געווען באחד לחודש השני, ווייל ער וויל ווייזן אז מ'האט עס געטון אומר ועושה, די אייבערשטער האט געהייסן יענעם טאג, מ'האט גלייך יענעם טאג צוזאמגעזאמלט. ויתילדו אל משפחותם לבית אבותם, זיי האבן זיך מתייחס געווען, זיי האבן געברענגט זייערע יחוס בריוון צו ווייזן א דאקומענט, יא היינטיגע צייטן ווען איינער, אונז ווייסט מען נישט וועגן דעם ווייל cause אונז זעמער ברוך השם נאר מיט היימישע שידוכים אבער אין די אין די וועלט פון חבד און נאך ווען ס'קומען מענטשן וואס זענען אנגעקומען פון האצנפלאץ זיי זאגן זענען אידן דארפן זיי ברענגען א דאקומענט זענען א איד וויאזוי ווייס איך אז ביסט א איד? דארף האבן א עדות'שאפט ווער איז געווען דיין עלטערנס מסדר קידושין אדער whatever ס'זאל זיין צו וויסן אז דו ביסט א איד. So דארטן האט מען געדארפט האבן יחוס פון ווי פון ווי ווייס איך ביסטו פון די און די שבט? מען האט געדארפט ברענגען די בריוון. האט מען געברענגט דעם בריוון לבית ויתילדו אל משפחותם לבית אבותם במספר שמות, מיט א צאל פון נעמען, מבן עשרים שנה ומעלה, פון 20 יאר אלט און העכער, לגלגלותם צו זייערע קאפ, זייערע קאפ צאל פלעגט מען טייטשן אמאל. וית כל כנישתא כנשי, און די גאנצע געמיינדע האט מען צוזאמגעזאמלט בחד לירחא תניינא, אין די ערשטן טאג פונעם צווייטן חודש, ויתיחסו על זרעיהתון לבית אבהתון. לשבטו דראובן ארבעים ושיתא אלפים וחמס וחמש מאה, און 500. ס'איז געווען היינט, היינט איז די יארצייט פון ר' שלומקע זוויהלער. ר' שלומקע זוויהלער געווען א גרויסער צדיק, מענטשן האבן צו פארציילן unbelievable stories וואס ער איז געווען, נישט די typical ווי מ'זאגט, ער איז געווען beyond the beyond. ס'איז דא א ספר וואס הייסט צדיק יסוד עולם, דארטן דערציילט מען זייער אסאך שיינע מעשות פון אים. ס'איז געווען א גאט א גבאי וואס האט געהייסן ר' אלי' רוט. ר' אלי' רוט האט פארציילט אז ער האט געליינט אין ספר מזכות הרבים די גרויסקייט פון חק, אז יעדער דארף לערנען חק, חק. איז געווען א איד דארטן וואס האט זיך אוועק געמאכט מיט די האנט אזא און געזאגט, חק? גמרא און גמרא און נאכאמאל גמרא, א בחור האט נישט געלערנט קיין חק, ער דארף לערנען גמרא, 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 גמרא. אזוי ווייל זיי האבן זיך געהאט די debate, איז ר' שלומקע זוויהלער אדורך געגאנגען, און פרעגט וואס רעדט מען דא? האט מען אים פארגעשטעלט די ספק דא, האט האט זיך איינער אנגערופן אז עס איז זייער וויכטיג חק, זאגט ער, מען דארף זיך מיישב זיין, דאס איז א גוטע שאלה, און ער גייט אנפרעגן, ער געהאט א מנהג ער פלעגט גיין אין מקווה, און ער פלעגט צוריק קומען האט ער געהאט א תשובה, זאגט ער אויף די מקווה, ער קומט צוריק, זאגט איך האב א תשובה, די תשובה איז מען זאל לערנען חק, אבער נישט אין די זמן הישיבה, די זמן הישיבה זאל מען לערנען וואס די זמן הישיבה איז, אבער חוץ פון דעם זאל יא יעדער איינער לערנען חק. און ממילא האט ער געזאגט, ס'איז געווען א ברוח קדשו, ער האט זיך געדארפט מעיין זיין, יא, און ער האט עס באקומען. ס'איז געווען צדיקים וואס האבן געהאט די כוחות צו קענען אריינ tap ן אין די אין די העכערע וועלטן, און נאכדעם געווען מענטשן וואס זענען געווען זייער sensitive, זיי האבן געזען, אה! ער קוקט אן העכערע וועלטן, טאר נישט! ווערט זייער דערשראקן, especially זייט שבתי צבי ימח שמו, מעג זאגן, איך מיין יא, מעג זאגן ימח שמו? יא, וועט זיך געשמד'ט, לחיים. זייט יענע צייטן איז געווארן אזא מין fear, אז ס'געווען גרויסע צדיקים וואס האבן מיטגעמאכט זייער אסאך וועגן דעם, אז מ'האט זיי גע blame ט אז זיי זענען שבתיון'ס, און שפעטער נאר האט מען געוואר געווארן אז אז ס'איז געווען סתם חשדות, און ס'איז אזוי ווייט ס'איז געווען מחלוקת דער יעבץ מיט מיט ר' ווער? וואס? רבי יוסף אייבשיץ יא, ס'איז געווען ממש די גרעסטע, זינט קוקט מען אן די גרויסע צדיקים, און דאס איז געווען, לאמיר קודם לערנען נביא, כ'וועל פארציילן באלד וועגן די הייליגע רמחל. לכן, נביא הושע בית פסוק ט ז. יעצט דא איז דא צוויי פשטים לויט די דריי פסוקים, לויט רשי גייט עס אן אזוי ווי וועגן דעם גייט עטס יעצט, גיי איך ענק זאגן יעצט, ס'איז א המשך פון פריער, ווייל עטס ענק פארזינדיגט, גיי איך ענק זאגן נאך שטראפן דא. אבער לויט אנדערע פשטים איז אז דאס איז שוין א hope, ווי מ'זאגט דאס איז וועגן דעם גיי איך ענק, געב איך ענק יעצט די hope אז ס'גייט זיין א גוטע צייט גייט קומען, ס'איז א חלק פון די נבואה אויף גוטס. מ'קען עס אויסטייטשן די דריי פסוקים אויף. אויף ביידע, אויף לטובה און אויף די אנדערע זייט. so זאגט ער אזוי, לכן וועגן דעם, הנה אנכי מפתהו, לאמיר זען וויאזוי ער טייטשט עס דא וועלכע וועג. איך וועל איר איבעררעדן, והלכתיה המדבר, און איך וועל איר פירן אין א מדבר, ודיברתי אל לבה, און איך וועל רעדן צו איר הארץ, און מדבר מיינט זאגן אין גלות אריין, דאס איז לויט רשי אז ס'גייט אז אז איך וועל אריינפירן אין אזא גלות וואס איז אזוי ווי א מדבר, אזוי ווי אין א מדבר איז נישטא קיין קיין עסן, נישטא קיין טרינקען, אזוי אויך אין א די אידן וועלן פילן אין גלות ממש ווי זיי האבן נישט גארנישט, און דארט וועל איך רעדן צו איר הארץ, און זי וועט זיך דארטן realize ן אין מדבר אז ס'וואלט געווען בעסער. שכוח. אז ס'וואלט געווען בעסער ווען זיי וואלטן זיין צוגעהערט דעם אייבערשטנ'ס ווערטער פאר דעם. בכן הא אנא משעבד לה לאורייתא. דא איז לויט די תרגום זעט אויס איז די אנדערע פשט. פאר משעבד זיין צו די תורה וואס איז געגליכן צו די מדבר, יא. ואעביד לה ניסן וגבורין, איך וועל זיי מאכן ניסים מיט גבורים, פונקט פארקערט, איך וועל זיי, איך וועל זיי ארויסברענגען פון גלות, איך וועל זיי ווייזן, וועגן, ווייל איך האב זיי אזוי ליב, איך וועל זיי ווייזן ניסים מיט גבורים כמה דעביד לה במדבר, אזוי ווי איך האב געטון אין מדבר דעמאלטס, וביד עבדי נביאי, אזוי ווי איך האב געטון מיט מיין מיינע נביאים, אמלא תנחומין אל לבאה, וועל איך רעדן צו הארץ תנחומים. און מען גייט ווייטער אויף רשי ונתתי לה את כרמיה, איך וועל געבן, כרמיה מיינט זאגן אירע leaders, משם, ואת עמק עכור לפתח תקוה, און איך וועל צוריק געבן אירע וויינגערטנער פון דארט, דאס מיינט וועגן איר תשובה טון אין גלות, ואת עמק עכור לפתח תקוה, און די פארדארבענע טאל די גלות, וועל איך געבן צו עפענונג פון האפענונג אויף די גאולה, וענתה שמה כימי נעוריה, וכיום עלותה מארץ מצרים, און זי וועט דארט אויפהייבן א קול פון געזאנג אזוי ווי אין די טעג פון איר יוגנט אין ארץ ישראל, און אזוי ווי זי האט געזונגען אין טאג וואס זי איז ארויף פון לאנד מצרים. so אין רשי קוק אריין, מנהיגים, אז כ'וועל נעמען די מנהיגים, כרמי איז אויך מנהיגים, אז כ'וועל נעמען די אלע מנהיגים, די אלע מורדים וועל איך אומברענגען, נאר די כשר וועל איך לאזן, דאס איז כרמיה, ואת עמק עכור איז עומק הגלות, וואס פון די צרות וועסט מיטמאכן וועט ער צוריק קומען צו מיך, וענתה שמה כימי נעוריה, די יונג יארן ווען עס איז געזיצן אין מצרים לאנגע טעג, וכיום עלותה וואס עס האט געשריגן צו מיך אין מצרים פון מתוך שעבוד, און איך האב ענק אויסגעלייזט, אזוי וועט אויך דא זיין, עטס וועטס אויסשרייען אין גלות און איך וועל ענק אויסלייזן. אבער לאמיר אריינקוקן צום תרגום, ואמנה לה ית פרנסאה מתמן, און איך וועל דארט שטעלן די leaders פון דארטן וית מישר אחור לתחמידי נפש ויתנון טעמא למימרא כיומי קדם, אזוי ווי די פריערדיגע טעג, ואף אנא אעביד לון ניסן וגבורין, און כ'וועל מאכן אויך ניסים וגבורים כיום אנסקון מארעא דמצרים, אזוי ווי איך האב זיי ארויפגעברענגט דארטן פון לאנד מצרים. והיה ביום ההוא, ס'וועט קומען יענער טאג, נאום השם, זאגט דער אייבערשטער, תקראו אישי, עטס וועט מיך רופן אישי, אישי איז מער personal, אישי, עטס טייטש פון אהבה, ס'וועט זיין, מיין relationship וועט ענק זיין מתוך אהבה, נישט מתוך יראה. ולא תקראו לי עוד בעלי, בעלי איז אויך א לשון פון די בעל, די עבודה זרה בעל, עס איז שוין נישט רופן ענקער גאט בעל, איז איין פשט, און נאך א פשט איז, עס איז נישט רופן בעל, א בעל מיינט א בעל בית, אישי מיינט מער א personal, יא הפעם ילוה אישי, אישי איז מיין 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 מאן, און בעלי איז מיין אויך א מאן, so ביידע מיינט מאן, נאר ס'איז א ביידע different expressions. so דעמאלטס ווען ס'וועט מען האבן די נייע connection, ווען די אייבערשטער וועט אונז ארויסציען פון מצרים, פון גלות, העט עס שוין נישט זיין אזוי ווי מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים וואס איז נאר געווען פאר א קורצע צייט, נאר יעצט איז זיין שוין א relationship פון אישי, ס'איז זיין א personal loving relationship וואס דער אייבערשטער האט האבן מיט אונז, ולא תקראו לי עוד בעלי, ויהי בעידן ההיא, אמר ה' תתנון לפולחני, ולא תפלחון עוד לתאוות עממיא, עס שוין נישט עס שוין נישט דינען קיין עבודה זרות, והסירותי את שמות הבעלים, איך וועל אראפטוען פון ענק די נעמען פון אלע עבודה זרות, מפי פונעם מויל, ולא יזכרו עוד בשמם, מ'וועט שוין נישט דערמאנען דעם זייער נאמען, ועד יהיה שם תיבת עממיא מפימון, ולא יהדכן שמעון עוד. וכרתי להם ברית ביום ההיא, און כ'וועל מאכן דעמאלטס א בונד אין יענע טאג, עם חיות השדה, מיט די חיות פון פעלד, ווייל ווילאנג עטס זענטס אין גלות, ווילאנג עטס זענטס נישט aligned מיט די בריאה געהעריג, גייט עטס מוזן מורא האבן פון חיות, און מוזן מורא האבן פון די עופות פון הימל און די קריכעדיגע שלענג, און פון בהמות און פון אלע זאכן, אבער אזוי ווי ס'וועט קומען די גאולה, אזוי ווי עס שטייט זאב עם, ווי עס שטייט דארטן זאב עם א לעמעלע מיט א מיט א וואלף וועלן קענען זיצן צוזאמען, וכרתי להם ברית ביום ההוא עם חיות השדה ועם עוף השמים. ורמש האדמה, און די און די קריכעדיגע פון די ערד, די שלענג, וקשת, און די פייל און בויגן, וחרב, ניין וקשת מיינט צו זאגן די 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 רעגנבויגן, rainbow? קשת וחרב. קשת וחרב. די פייל פאר די פאר די יא פאר די פאר די מלחמות. און א בויגן און א שווערד מלחמה וועל איך צעברעכן, אשבר מן הארץ, צעברעכן און מבטל זיין פון די ערד, אזוי ווי ס'שטייט לא ישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. קענסט נישט די ניגון? פריערדיגע צייטן, לא ישא גוי, לא ישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה, ס'וועט שוין נישט זיין קיין war, no more war. And one day, one day, one day, no war, ווי גייט עס? ס'וועט זיין no war, ס'וועט נישט זיין קיין קיין מלחמות, קיין מחלוקת, והשכבתם לבטח, און דו וועסט קענען רוען פאר מיט א זיכערקייט, ואגזר להון כים בעידן ההיא, אין יענע צייט וועל איך האבן ענק א נייעם בונד, די הון שלום עם חיות ברא, ועם עופות דשמיא, ורוח שדה ארעא, וקשתא, וחרבא, ועבדי קרבא, אבטל מן ארעא, די פייל און בויגן, די שווערד, און די מלחמה, אלעס וועל איך מבטל זיין פון די ערד, ואשרינן לרחצן, עס וועט זיין לבטח, עס וועט זיין רואיגערהייט. און נאך קומט א פסוק וואס אונז ווייסט מיר אלע, ווען מען לייגט תפילין נוצט מען דעם פסוק, די פסוק, און די פסוק זאגט דער אייבערשטער אז איך וועל דיר מארס זיין צו מיר אויף אייביג, ס'טייטש אזוי ווי א חתן כלה, מען האט חתונה און מען איז צוגעבינדן אויף אייביג, אזוי ווי דער אייבערשטער זאל מקרב זיין און באהעפטן צו אידן, אבער דאס איז זיין אויף אייביג, נישט אזוי ווי פארדעם איז געווען איין, מען איז געווארן נאנט און מען איז אנגעגאנגען אין גלות, נאנט אין גלות, נאנט אין גלות, נאר דאס מאל וועט עס שוין זיין for keeps and forever, וארשתיך לי לעולם, און איך וועל צו זיין צו מיר ארס פאר אייביג, וארשתיך לי בצדק ובמשפט ובחסד וברחמים, דאס וועט שוין זיין אין זכות פון די גערעכטיגקייט און די משפט און די חסד און די רחמים וואס דו וועסט טון, והקימנך כדמי לעולם, והקימנך כדמי בקשתא, קשתא איז מיט גערעכטיגקייט אדער מיט אמת, ס'איז געווען א שטאט וואס האט געהייסן, ס'הייסט היינט איסטאנבול, ס'האט אמאל געהייסן קאנסטאנטינאפל, און פארדעם האט עס געהייסן קושטא, קוסטא, קושטא איז לשון פון אמת, בצדק, ובדינא, מדינה, ובחסדא, ובחסד, וברחמי, און מיט רחמנות און מיט אהבה, ס'זאל זיין א מורא'דיגע connection וואס מ'וועט האבן מיט כלל ישראל און מיט קודשא בריך הוא ושכינתיה. יעצט, א אינטערעסאנטע מעשה, דער הייליגער רמחל איז ר' משה חיים לוצאטו, ער איז געבוירן געווארן אין Italy, אין פאדאווא, און ער האט אנגעהויבן נאך פון אלס קליין קינד האט ער איז ער געווען א unbelievable א עילוי און א genius, ער האט געלערנט כל התורה כולה, זיינע רעבעס פלעגן ווערן משוגע פאר אים, געזען אז ער האט נישט געהאט שוין וואס צו לערנען מיט אים, ער האט אלעס ער האט אלעס אנגעקומען סאך סאך ווייטער שנעל, און נאך ווען נאך געווען א בחור האט ער אנגעהויבן צו שרייבן מורא'דיגע שיינע זאכן, ער פלעגט שרייבן ווען א חבר זיינע האט חתונה געהאט, היינטיגע צייטן שרייבט מען א חתונה א ווי הייסט עס נאר א song פאר די חתן כלה? א wedding song? יא, מ'גייט חזקי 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 מיר טאנצן אלע דא אין הויעך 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 דו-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 דו וויאזוי רופט עס די סאטמאר רבי? משוגעים? וויאזוי זאגט משוגעים? כ'געדענק נישט די נאמען פון עס טענץ וואס ס'מאכט יעדן blush ן ממש אזוי אמאל איז געווען גאר אן אנדערע וועלט so די הייליגע רמחל נאך אלס בחור פלעגט ער שרייבן play, ער האט געשריבן א play, אזוי ווי עס איז געווען אמאל, איז געווען אין די ענגלישע וועלט איז געווען איינער וואס האט געהייסן וויליאם שעיקספיר, און ער האט געשריבן plays אין ענגליש, און עס איז געווען מורא'דיגע הויעכע ענגליש וואס ער האט געשריבן, און עס האט געדארפט צו הייסן כאילו עס איז טיפערע זאכן, ער האט גענומען דאס, ער האט נישט, ער האט געשריבן לשון קודש'דיגע plays, but עס איז געווען אויף steroids, עס איז געשריבן געווארן אויף אזעלכע טיפקייטן, און אריינגעלייגט מורא'דיגע קבלה דארטן. להבדיל אלף אלפי הבדלות האט ער געשריבן, און ער האט געשריבן קודם די characters, ס'איז דא איינער character געהייסן יושר, איין character געהייסן תהילה, איין character געהייסן אמת, איין character געהייסן חסד, און ער שרייבט אנהייב ווער איז יושר, ווער איז תהילה, דאס איז זיין, דאס איז יענעמ'ס connection, נאכדעם האט ער א גאנצע play און ער שרייבט יענער יענער הייסט אזוי און אזוי. און ער זאגט אזוי, ער שטייט אויפן פעלד, תהילה בשדה לבדה. יחזקאל קומט אריין און פרעגט, האלוי, דו ביסט דאך אבער דער וואס קומט אריין. און ער נעמט די characteristic פון תהילה, און ס'איז א מורא'דיגע גאנצע זאך, די ענדיגסט עס, דאן איז א mind, וויאזוי הייסט עס נאר? ס'איז ברענגט, אזוי האט ער געטוען מתנות פאר חתן כלות. און ער האט געשריבן 150 קאפיטלעך תהילים צום אייבערשטן. אייגענע קאפיטלעך וואס ער האט געשריבן צום אייבערשטן. און ביז ס'איז געקומען א certain time, תפ"ו, exactly 300 יאר צוריק, האט ער איין טאג, ער האט געדרימלט אזוי, און ער האט זיך אויפגעשטעלט, ער האט געזאגט ער האט א מגיד וואס האט זיך אנטפלעקט פאר אים, און דער מגיד האט אנגעהויבן צו זאגן פאר אים מורא'דיגע סודות התורה, reveal ן, און ער האט אנגעהויבן צו שרייבן, און ער האט יעדן טאג געשריבן א נייע ספר. און ער האט געהאט א חבריא וואס האט געהייסן מבקשי השם, און ער איז געווען דער ראש החבריא דארטן, און ס'האט זיך אנגעהויבן די חבריא, אזוי האט זיך אנגעהויבן שבתי צבי, מען האט אים אנגעהויבן צו רודפ'ן, מען האט אנגעהויבן ס'איז געווארן, מען האט אנגעהויבן צו שיקן און צדיקי הדור האבן דעמאלטס אנגעהויבן זיך צו נעמען, מען האט אים ארויסגעשריבן דארטן, מען האט אים געלייגט אין חרם, מען האט אים ארויסגעשריבן פון שטאט, געגאנגען קיין ווענעציע, זאגן קיין ווענעציע האבן די רבנים שוין פארדעם געשיקט דארטן בריוון, טאר אים נישט מקרב זיין, ממש איז דאס אבי אבות הטומאה און אלע סארט זאכן, און ער האט געהאט זיין חבריא דער רמד וואלי, געדענקסט האט מען גערעדט וועגן דעם רמד וואלי, איז געווען פון זיינע חבריא, כאטשיג ער איז געווען עלטער ווי אים, ער איז געווען פון זיינע נאנטסטע מענטשן, און ער האט געהאט נאך אסאך תלמידים, די אלע קדושים טהורים, און ער פלעגט יעדן טאג געשריבן אן א שיעור ספרים, און אלע ספרים זענען געווען אריינגעלייגט מורא'דיגע טיפע זאכן, און מען האט עס נישט געקענט אויסהאלטן, און מען האט אים גערודפ'ט און געטשעפעט, ער איז אנגעקומען קיין אמסטערדאם, האט מען שוין דארטן אויך פאראויס געשיקט, בקיצור ס'איז געווען געפערליכע צרות, נאכדעם האט ער חתונה געהאט, האט מען אים ווייטער אנגעהויבן צו רודפ'ן, ווי ער איז געגאנגען, ער האט נישט געהאט ווי צו גיין אז מען זאל אים נישט רודפ'ן, אזוי ווייט אז מ'האט אים געזאגט, ביז ס'איז געקומען מ'האט אריינגעמישט זיין רעבן, און ביז ס'איז אנגעקומען צו דעם אז מ'האט געזאגט ער מוז פארברענען אלע זיינע ספרים, נאר אזוי וועט מען אים לאזן לעבן, אז ער מוז פארברענען אלע זיינע ספרים, אדער גונז זיין, און אזוי קען מען. ער קענען survive ן. און אזוי איז געווען טאקע, מ'האט פארברענט טאקע רוב זיינע ספרים, און מ'האט גונז געווען אסאך, נאך א מזל מ'האט עס נישט פארברענט, ווייל דאס אלעס וואס מ'האט היינט איז נאר די וואס מ'האט עספיעט נישט צו פארברענען, איז איינע פון די היינט פון די שטערקסטע ספרים, און מ'האט אים געלאזט שרייבן איין ספר, ער האט געשריבן איין ספר וואס איז געווען אפיציעל אן קיין שום קבלה, און דארטן הייבט ער אן די ספר אין די הקדמה, וואס איך שרייב, איך האב געמוזט שרייבן א disclaimer, וואס איך שרייב דא איז נישט קיין שום נייעס, ס'איז אלע זאכן וואס עטס ווייסט שוין anyways, און נאכדעם שרייבט ער יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתדבק ושיתאמץ ויזמח בשר בעולמו, און די ספר איז געווארן נפרץ איבער די גאנצע וועלט, פון די שטערקסטע חסידישע פלעצער, ביז די שטערקסטע ליטווישע פלעצער, ביז די איבעראל אין יעדע ישיבה, פון די אשכנזים און די ספרדים, איבעראל איז געווארן אויפגע pick ט, און ס'הייסט מסילת ישרים. אפילו די מסילת ישרים האט ער קודם געשריבן א אנדערע format וואס מיר האט עס אויך נישט געפאלן אזוי, אבער עס איז געבליבן און מ'האט עס לעצטנס אנגעהויבן צו דרוקן. דאס איז די מסילת ישרים וואס האט אריינגעלייגט אויך שוין אנדערע, עס לעצטנס אריינגעלייגט, און די ערשטע מסילת ישרים הייסט סדר ויכוח, ער האט עס געשריבן אין א ויכוח אזוי ווי צווישן א חכם און א חסיד. א חכם און א חסיד. און ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט, ווייל ס'איז ס'איז געשריבן מער אין א format פון א play אזוי ווי, פארשטייט זיך אבער מ'האט אים געהייסן ניין, קום מיר נישט מיט קיין plays, שרייב א געהעריגע ספר מיט ראשי אותיות. און אזוי האט עס געשריבן, but ס'איז געבליבן, מ'קען עס זען דא. און ס'איז זייער אינטערעסאנט, ער הייבט עס אן קודם, איש חכם היה, וואס? חכם ותם, יא, דאס איז נאך געווען פאר פארדעם. איש חכם היה אשר נתן לו אלקים לב חכם ונבון וישם אל לבבו לסור ולדרוש בחכמה על כל אשר נעשה תחת השמים יומם ולילה תמים תמיד סעיפיו לא יחשי לא תציית להביא חקירות ובדיקות וכל דבר ער לייגט אראפ דעם חכם ווי א מורא'דיגע א חקרן און א געוויסט און והיה בין כיתות בני אדם המיישבים את העולם איש לעברם היה יום יום רואה כת החסידים כת החסידים הקריאים והולכים לצומם ולפרישותם וחסידותם, not to be confused, ס'איז נאכנישט געווען קיין חסידות דעמאלטס, דא רעדט מען פון 300 years ago, א חסיד האט נישט געזען, דעמאלטס איז געווען דא, און דער חסיד איז מרבה במיר המזמורים און מאריכין בתפילות כיוצא בזה, און וכל עת שהיה רואה אותם היה אריכין מספרם בקרב בלאמר מה האנשים האלה עושים, מה עיונם, מה השכלתם. נע קוק זיי waste ן זייער צייט, זיי זיצן plain און זאגן תהלים, און זיך חוזק געמאכט פון זיי. און נאכדעם זעסטו, זעסטו צוביסלעך ווי די conversation גייט, און דער חסיד ענטפערט נאר פיר ווערטער, דער חכם רעדט גרויסע זאכן, און דער חסיד ענטפערט אין ממש איין שורה, הנני לכל אשר תצווני. דער חכם זאגט א גאנצע זאך, און דער חסיד זאגט, הנני אחי, כי לא נופל אנכי ממך ואשתוקק אליך כאשר תשאתך אלי. און דער חכם זאגט, ספר לנו לי מה מעשיך כל הימים תמיד, ומה עסקת בכל אשר ס'שטייט לשון קודש איך זאג דא? צו איבערטייטשן? דער חסיד פרעגט, פארצייל מיר, דער חכם פרעגט, פארצייל מיר וואס טוט ער די גאנצע טאג? און דער חסיד זאגט, וואס זאל איך אים פארציילן? די גאנצע זאך נאר איין זאך, מיין גאנצע מלאכה איז מלאכת הפרישות, פארצייל דו מיך, וואס האסטו דיך שוין מקבל געווען פון אלע דיינע זאכן? און אזוי הייבט זיך אן א conversation צווישן זיי, און דו זעסט אז דער ספר גייט ווייטער, זעסט ווי צוביסלעך דער חכם, קודם דער חכם האלט איין און דער חסיד זאגט איין line דא צוריק איין פלוצלינג זעט דער חכם איין מינוט, עפעס האט דער חסיד באהאלטן דא, וואס עפעס, what's the secret? ער איז סאך happier ווי מיך, ער איז סאך, און צוביסלעך זעסטו ווי דער חכם'ס ווערטער ווערן ווייניגער און ווייניגער און דער חסיד ווערט מער און מער און מער, און ווען דו ענדיגסט ליינען דעם ספר, זעסטו דא א wow, ס'עפנט אויף פון איין פלאץ צום צווייטן, ס'איז א געהעריגע מוסר ספר, אבער אזוי ווי א play, און ס'איז א, ס'איז, מ'קען, איך האב די ערשטע מאל איך האב עס געליינט, האב איך עס געליינט מיט מיין ספר, מיט מיין jacket אנגעטון, איך האב עס נישט, ווייל איך האב געמיינט איך גיי עס אויסטון any minute, איך בין געבליבן זיצן אזוי, איך האב עס געענדיגט, איך האב נישט געקענט stop ן, דאס איז אזוי אינטערעסאנט געווען, און ס'גייט אזוי די כינוס זהירות, זריזות, די גאנצע זאך אזוי ווי די אנדערע מסילת ישרים, אבער מ'האט אים עס נישט געלאזט, און ער האט געמוזט שרייבן דעם אנדערן מסילת ישרים וואס איז באוואוסט היינט איבער די וועלט, און דארט אין די היינטיגע מסילת ישרים האט מען שוין געדרוקט אין די back דרך עץ חיים, וואס איז הקדמה צו רבי חיים וויטאל, כתבי ארי, ער האט אלעס געקענט, און ער האט געשריבן אן א שיעור, און וואס מ'האט געראטעוועט האט מען נאך געראטעוועט קענסטו זען זיין שריפט, קענסטו זען דא. וואס איז נאר געווען די קעגנער? די קעגנער געווען מיר האבן מורא געהאט, דעמאלטס האבן אלעס געציטערט, anything וואס איינער געקענט צופיל, עפעס שבת, מורא געהאט עפעס שבת צו, און וואס? די חבריא, מען געבט חבריא, ס'איז געווען triggering פאר די חברה, און מ'איז געווען הע, אפילו שפעטער ווען ער איז אוועק שוין, איז עס גענומען יארן ווילאנג מען האט עס אנגעהויבן צו כשר'ן ווי מען זאגט, מען מעג יא, מען מעג יא, ס'זענען געווען צדיקים וואס האבן געזאגט מען טאר נישט, מען דארף טאר נישט האלטן אזא ספר אין האנט, און ער איז אוועק ביי, אוועק טאקע ביי כמעט ביי די פערציג, ווייל ער האלט אין איין זאגן אז ער האט די נשמת פון רבי עקיבא, און וויבאלד רבי עקיבא איז האט נאר אנגעהויבן צו לערנען ביי די פערציג, האט ער געדארפט מתקן זיין זיינע פערציג יאר, האט ער עס געהאט די ערשטע פערציג צו צו קענען דאס, ער איז ארויפגעגאנגען אויף ארץ ישראל וואוינען אין עכו, און דארטן האט ער געעפנט א בית מדרש דארטן, און ער מיט זיין ווייב מיט זיין קינד, און ס'איז אויסגעבראכן א מגיפה, און אין די מגיפה איז ער, זיין ווייב און קינד אוועק צו זיין אלע, און דעמאלטס האט זיך אויפגעהערט די מגיפה, אזוי פארציילט מען, און אונז ווייסט מען היינט אז ער ליגט אין טבריה לעבן רבי עקיבא, אבער ס'איז א dispute, ווייל ס'איז אויך דא א קבר אין כפר יאסיף אין נעבן עכו, וואס דארטן ליגט ער, און דארטן איז מער, ס'איז מער מוכרח עס קען זיין ס'איז דארטן, ווייל מ'האט פארדעם שוין געטראפן ספרים אז ס'ליגט דארטן, און ס'איז נישט קיין סתירה, ווייל היינטיגע צייטן איז דא אסאך צדיקים וואס האבן אפאר branches, און ווער זעמיר אונז צו קענען, אבער זיצט לעבן רבי עקיבא איז נישט קיין שלעכטע זאך צו קענען דארטן זיך אויסבעטן אויכעט, אבער אין מסילת ישרים מ'קען א צדיק קען מען אייביג זיך אויסבעטן, so דער עולם קען צינדן א לעכט היינט פאר רבי שלומ'קע זוויהלער און פאר רבי משה חיים לוצאטו, רבי משה חיים בן רבי יעקב חי, אזוי האט ער געהייסן, און עס איז unbelievable קעפסט אריינקוקן אין זיינע ספרים איז דא אן א שיעור וואס מען קען לערנען וואס א difference דער מענטש האט געמאכט, אזוי ווייט אז מען זאגט אז א גרויס חלק פון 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 היינטיגע אידישקייט וואס איז דא איז שטאמט פון די פון די רמחל'ס חידושים וואס ער האט אויסגעגעבן פאר די וועלט. anyways, לאמיר אריינגיין דא ווייטער צו מיר נאך באלד רעדן נאך זאכן. דאס איז געווען די הייליגע רמחל. so היינט איז די יארצייט. היינט איז די יארצייט, וויפיל איז די יאר יארצייט? וויפיל? 320? פארוואס? איז אוועק תק. לאמיר זעהן, תפ ג זענען נאך געווען אונטער די 20. תפ ו, א רגע, תצ איז ער געווארן, איז ער אנגעקומען אויף אמסטערדאם, און ער האט געוואוינט נאך זעקס יאר אין ישראל. בקיצור יא, א בערך כמעט 300 און, יא, מ'קען מברר זיין דאס. 300 plus plus plus. okay, יעצט, וואס נאך האב איך געוואלט פארציילן? כ'האב נאך אפאר זאכן צו פארציילן, אבער לאמיר גיין קודם ווייטער. זאגט די הייליגע שלמה המלך אין משלי. גייט ער continue ען, און ער גייט פארציילן ווייטער אלע ציטערן פון א ווייב וואס די מאן האט איר פיינט און ער וואוינט מיט איר, און פון א דינסט וועלכע האט געירשנט איר הערן, און די הערן איז געווארן א דינסט ביי איר דינסט. פיר מיני באשעפענישן זענען דא וואס זענען די קלוגסטע, די קלענסטע און די שוואכסטע אויף די וועלט, און זענען זייער קלוג. ער גייט אויסרעכענען די מוריטשקעס, די שפנים, די היישעריקן און די די spider. לאמיר אריינקוקן אינעווייניג. תחת שנואה כי תבהל. וועגן א פרוי וואס איז פארפייניגט צוליב אירע שלעכטע מעשים, ושפחה און זי האט א דינסט, ושפחה און און ווען זי האט חתונה, ושפחה כי תירש גבירתה, און ווען א דינסט ירשנט איר הארנטע, וועגן די וועגן די פיר זאכן ציטערט אויף די ערד. ארבעה הם קטני ארץ, ס'דא פיר זאכן וואס זענען פיצעלע זאכן אויף די ערד, והמה חכמים מחוכמים, אבער ווי פיצי זיי זענען, זענען זיי מורא'דיג קלוג. הנמלים, די מוריטשקעס, האסט אמאל געזען מוריטשקעס? זיי זענען אזוי פיצי אז די סטעפס דערויף ווערן זיי צוקנייטשט. עם לא עז, א פאלק וואס מיט איין טריט קענסטו הרג'נען טויזענטער פון זיי. יא, מיט דעם אלעם ויכינו בקיץ לחמם, זיי קענען אנגרייטן, בעצם די די כ'מיין די מצודות שרייבט אז א מוריטשקע קען לעבן אויף איין ווייץ און א האלב א גאנץ לעבן. אבער זיי גרייטן אן אזויפיל ווייץ אז פאר דורי דורות קענען זיי דארטן לעבן. זיי טראגן האלטן איין טראגן ווייץ, און זיי טראגן, זיי זענען בעצם שוואך פון אונזער פערספעקטיוו, אבער פון זייער פערספעקטיוו זענען זיי אסאך שטערקער ווי אונז. ווייל איין מוריטשקע קען האלטן equivalent אזוי ווי א מענטש קען האלטן א באס. imagine א מענטש קען האלטן אזא באס און שמועסן. טוט זיך, ער גייט ער שטייט און שמועסט אלע וואס איז נייעס. ניין איך deliver די באס אויף זומער, איך גיי deliver ען 150 buses היינט. וואס? ניין, כאטש געהאט א trailer האב איך נעכטן געברענגט, יא, נישט קיין פראבלעם, נישט קיין פראבלעם. ער walk ט אזוי, און זיי walk ן, זיי walk ן, יעדער איינער walk ט און walk ט, און זיי ארבעטן team work, team work, team work, די מוריטשקעס בויען זיך א גאנצע פעלד, ס'איז דא א ספר וואס הייסט Bugs Life, האסט שוין אמאל געהערט פון דעם? און דארטן קען מען מיטהאלטן די גאנצע מלוכה, ס'איז דא א queen מיט א פרינץ מיט א princess מיט א גאנצע עבודה, און אין די end פון די גאנצע שעה און א האלב קענסטו זען די גאנצע זאך וואס טוט זיך א country ארויף אראפ, איז אזוי פיצי, ס'איז א puddle ערגעץ לעבן דיין backyard, און ווען זיי קענען ארויס zoom ען מער און מער, זעהן וואס א גרויסע וועלט ס'איז, זיי ווייסן אפילו נישט דאס וואס זיי ווייסן, so די מוריטשקעס האבן זיי איינגענומען אימפעריע, פאליטיק, און און דאס און אהער, זיי זייער גאנצע mission איז אנצוגרייטן די ווייץ, און ס'קומט אמאל א פארפלייצונג, פארפלייצונג איז basically געווען די יונגעלע האט גענומען די hose אין די back yard און געשפריצט אביסל און ס'איז אריינגעגאנגען אין זייער הייל, זיי האבן געלויפט בלופ, מען מוז לויפן, מען מוז זיך ראטעווען, און מען גייט ערגעץ אנדערש, מען נעמט אלע ווייץ און מען ברענגט עס ווייטער, אבער מען קען זיך אזויפיל לערנען פון זיי, שלמה המלך זאגט לך אל נמל, לערן דיך אויס פון דעם, פון דעם, קוק זיך, באטראכט זיי, און לערן זיך אויס פון זיי. so זאגט ער הנמלים, דאס איז איינער פון די חברה, חכמים מחוכמים זאגט ער, פון די קלוגע חברה, שפנים, עם לא עצום, שפנים זענען די, וואס איז א שפן? א bunny rabbit? יא? ווי זאגט מען א האזל? יא, עם לא עצום, נישט קיין שטארקע פאלק, זיי זענען פיצי קליין, טופ טופ טופ, זיי האפן אזוי מיט א וויידעלע, קליינע באלי וויידל, אבער וישימו בסלע ביתם, ווי איז זייער הויז? אין פעלזן שטיינער, זיי פיצעלע קרעצעלעך דא און דארט און דארטן, זיי מאכן דארטן זייערע הייזער, גייסט אריין, איינער האט אמאל אריינגעלייגט א קעמרא אויף איינע פון די האזלעך, און walk ן אריין, זעסטו א גאנצע מהפכה אינעווייניג, דער וואוינט אויבן, דער וואוינט אונטן, ס'טוט זיך, דירה, שליסל געלט, א גאנצע זאך. די next ע איז מלך אין לארבה, די היישעריקן האבן נישט קיין מלוכה, קיין מלך, קיין קעניג. זיי קראצן אויס די חכמה, זיי קראצן אויס זיי קראצן אויס די פעלזן שטיינער, זיי א פיצי ווייכע, מיט די פיצי קליינע ציינער, בויען זיי גאנצע די דאס, זיי מורא'דיג קלוג. מלך אין לארבה, די היישעריק האט נישט קיין קעניג, אבער ויצא חוצץ כולו, גייען זיי ארויס אלע צוזאמען אזוי ווי מיליטער, ווייזט אויכעט אויף די חכמה וואס זיי האבן, אן קיין leadership ווייסן זיי וויאזוי צו care נעמען פון א גאנץ מצרים, אויפגעגעסן אלעס. און די נעקסטע איז שממית, שממית איז א מחלוקה, לויט פשוט פשט איז א spider web, בידיים תטפש, מיט אירע הענט זי וועבט און זי כאפט אריין פליגן אזוי צו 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 עסן, אזוי, והיא בהיכל המלך, אפילו זיינען אין די קעניגליכע פאלאצן, זיי קענען האבן די בעסטע filet mignon, די בעסטע עסן, ניין, זיי דארפן די פליג, יא, זיי מאכן שפינען וועבס אזוי קונצליך, און די פליג גייט פיפ, זיי קומען און זיי עסן עס אויף, דאס איז זייער אכילה. נאך א פשט איז, שממית איז א monkey. בידיים תטפש, והיא בהיכל המלך, די קעניגן האבן זיך געפרייט, זיי האבן זיך אייביג בארימט מיט זייערע מיט זייערע monkeys, און זיי האבן זיך ארומגעדרייט דארטן, דאס, זיי זענען קלוג אויך, א קלוגע פאלק, זיי מאכן נאך די מענטשן, יא. ער זאגט עפעס אנדערש, ער זאגט אז ויהי בהיכל המלך מיינט אז אפילו אין די היכל פון א קעניג זיצט ער, דאס הייסט סתם א מענטש קען נישט אריינקומען, קיינער קען נישט אריינקומען היכל. נישט די monkey, די. די spider web. ער האט עקן ווי ער איז. Exactly. So ס'איז דא אלע מיני זאכן, ער זאגט, ס'איז דא אפאר פשטים דא, איין פשט וואס ער זאגט איז ס'איז דא אז אזויפיל גוטע עסן, פון דעסטוועגן וויל זי בעסער עסן ווי איר אייגענע, און דאס וואס דו האסט געזאגט איז אויך אמת אז אז יא, יעדער קען זיך קוקן אויף זיינע מפרשים און זען דארט די beauty. זאגט די הייליגע משנה סנהדרין פרק ד'. נעכטן האב איך געהאט א visitor פון לאנדאן, איינער פון די ערשטע שומעי החק, און ס'איז אזוי אינטערעסאנט, ער הייסט יאסי לויבער, יעקב יוסף לויבער, און ער האט, ער האט אנגעהויבן צו הערן דעם חק, און ער האט שוין אזויפיל מענטשן אריינגעדרייט, אין לאנדאן איז דא אזויפיל אידן וואס הערן די חק נאר וועגן אים, ווייל ער ער רעדט צו יעדן איינעם, דאס איז זיין conversation ערשטע זאך, דו ווילסט עפעס א גוטע זאך, און ער האט שוין אזויפיל מענטשן אויסגעמאכט אויסהערן דעם חק, און זיין זון שלומי האט אויך דעמאלטס נאך אין די שומער גלמי ער האט א Zing, און געבעטן אים זאל עס לייגן אויף Zing, און לכבוד אים האט מען עס געלייגט אויף Zing, so ער איז געקומען נעכטן, זיין געהאט א אייניקל א שמחה דא, געקומען צו פארן אויף לאנדאן, און פאר צוריק פון די airport, ער געוואלט קודם אריין stop ן צום מגיד שיעור, איז אריבער געקומען, איז ארום געגאנגען געוויזן די טשיקעלעך פאר זיין אייניקל, און ער קומט מיט זיין טאכטער מיט זיין איידעם, און ס'איז געווען א גרויסע קידוש השם, ער האט געברענגט א מתנה פאר שייעלע, א תהלים א מפורש, אויסגעקריצט די נאמען, און ס'איז געווען א גרויסע קידוש השם, און מ'האט אפילו געכאפט א בילד צוזאמען, מיטן חק, מיט די legendary חק, געוואלט האלטן דעם חק אין די הענט, ס'איז געווען א מורא'דיגע זכיה אים צו האבן, און איך מיין ער האט שוין גע land עט יעצט at this point, מ'בעט נישט אים ער זאל אריינלייגן די spirit. שוין. גיימיר אריינגיין יעצט אין די משנה סנהדרין פרק ד'. דא גיימיר רעדן וועגן דין תורות. האבן שוין גערעדט אמאל אין די פריערדיגע פרק אז ס'איז דא צוויי מיני דינים וואס מען וואס מען judge ט. ס'איז דא דיני ממונות און ס'איז דא דיני נפשות. פארשטייט זיך אז דיני נפשות איז סאך הארבער ווייל מען רעדט דא פון פון דיני נפשות! א human being, א מענטש, ווען מען משפט א מענטש דארף מען זיין מער careful, מען דארף וויסן אז דו deal סט מיט איין מענטש'ס הארץ, מיט א מענטש'ס נשמה, און דו גייסט געבן א פסק'ן אזוי ווייל דו ביסט יעצט מיד און דו ווילסט גיין יעצט, ווילסט טרינקען דיין coffee, but דא רעדסטו פון א דיני נפשות. דיני ממונות איז, מען מאכט א א מען שוקל און מען געווינט, מען מאכט א mistake קען מען חרטה האבן, אזוי ווי דיר זעהן דא, אבער דיני נפשות איז זייער הארב די וועג וויאזוי ס'ארבעט די סיסטעם, מען גייט אריינקוקן יעצט דא. סנהדרין פרק ד' משנה א', אחד דיני ממונות ואחד דיני נפשות, סיי ווען ס'קומט צו דיני ממונות און סיי צו דיני נפשות, בדרישה און בחקירה, דארף מען עכט דורש זיין און חוקר זיין, אזוי ווי ס'שטייט א פסוק ודרשת וחקרת. מען לערנט אויס פון דעם, ס'מיינט זיבן חקירות וואס מ'גייט לערנען ווייטער וואס מ'דארף חוקר זיין, שנאמר משפט אחד יהיה לכם, ס'שטייט עכט ביי דיני נפשות, אבער וויבאלד ס'שטייט משפט אחד יהיה לכם, לערנט מען אויס אז דיני ממונות דארף אויך זיין מיט חקירות ודרישות, און אזוי דארף מען deal ן מיט דעם. מה בין דיני ממונות לדיני נפשות? ס'איז אבער דא אפאר חילוקים, אפאר חילוקים צווישן דיני ממונות און דיני נפשות. וואס זענען די חילוקים? די ערשטע חילוק איז, דיני ממונות בשלושה. עס קומט צו דיני ממונות איז גענוג דריי מענטשן. ודיני נפשות בעשרים ושלושה, twenty more. דארף מען האבן 23 צו קענען פסק'נען ווען עס קומט צו דיני נפשות. דיני ממונות, פותחין בין לזכות, בין לחובה. מען הייבט אן די conversation, נישט קיין חילוק וויאזוי, דיני ממונות קען מען זאגן, דער און דער איז שולדיג פאר יענעם, ער איז נישט, מען הייבט אן חוב, דאס איז נישט קיין חילוק. אבער דיני נפשות, פותחין לזכות, קודם דארף מען אנהייבן די conversation אויף צו צו טרעפן א זכות פאר יענעם, ואין פותחין לחובה. נאך א זאך, דיני ממונות מטין על פי עד על פי אחד, בין לזכות בין לחובה, דיני נפשות אבער מטין על פי אחד לזכות, איינס איז גענוג צו צו נייגן די דאס טאמער האט מען איינס, אבער על פי שניים לחובה, אויב ס'איז די חובה דארף מען האבן צוויי זאלן קענען דן זיין די overriding. דיני ממונות מחזירין בין לזכות בין לחובה. טאמער מען האט חרטה און מען זאגט oops, ניין, מען דארף צוריק, מען דארף צוריק ווי מען זאגט, מען באנייט די משפט נאכן פסק דין, אויב ס'איז אויפגעקומען נאך proof, קען מען בין לזכות בין לחובה, קען זאגן סיי איז ער אומשולדיג און סיי איז ער שולדיג. דיני נפשות מחזירין באנייען נאר די משפט אויב ס'איז אנגעקומען נייע proof נאר לזכות, ואין מחזירין לחובה. ודיני ממונות הכל מלמדין זכות וחובה, יעדער איינער קען אנקומען דארטן, אפילו א מענטש וואס איז נישט איינער פון די דיונים, קען ער זאגן זיין סברה, זכות וחובה סיי פאר אומשולדיג און סיי פאר שולדיג, אבער ודיני נפשות הכל מלמדין זכות, יעדער מענטש טאקע קען ברענגען דארטן אז ער איז אומשולדיג, אבער ואין הכל מלמדין חובה, דאס קען מען נישט טון, ווייל ס'איז דיני נפשות נאר איינער פון די דיונים. דיני ממונות, המלמד חובה, דער דיין וואס האט פריער געלערנט פאר שולדיג מלמד זכות, קען נאכדעם אינמיטן משפט לערנען פאר אומשולדיג, ווייל מלמד זכות קען אויך מלמד חובה אינמיטן. אבער דיני נפשות, נאר א מלמד חובה, נאר דער דיין וואס האט געלערנט פאר שולדיג, מלמד זכות, קען נאכדעם פאר אומשולדיג, אבל המלמד זכות, אינו יכול לחזור ללמד חובה. דיני ממונות, דנין ביום, וגומרין בלילה, מען קען דן זיין בייטאג און מען קען ענדיגן ארויסגעבן די פסק דין ביינאכט, אבער עס קומט צו דיני נפשות, דנין ביום איז מען נאר דן בייטאג, וגומרין ביום און ס'מוז זיין געענדיגט בייטאג. דיני ממונות, גומרין בו ביום קען מען פארענדיגן און ארויסגעבן די פסק דין אין זעלבן טאג וואס מ'האט אנגעהויבן די משפט, בין לזכות בין לחובה, אבער דיני נפשות גומרין בו ביום לזכות קען מען פארענדיגן די זעלבע טאג נאר פאר אומשולדיגן. וביום שלאחריו לחובה, אבער מען געבט ארויס די פסק דין נאר אין די טאג נאכדעם פאר שולדיג פאר אלע זאכן וואס מען דארף באשטראפן. אלעס כדי צו געבן די דיינים די מעגליכקייט בעסער צו באטראכטן די משפט לטובת דעם אנגעקלאגטן ביי א טויט-שטראף עבירה. לפיכך וועגן דעם אין דנין לא בערב שבת ולא בערב יום טוב טאר מען נישט דן זיין די דיני נפשות אין ערב שבת און ערב יום טוב. ווייל מען וועט וויסן דעם נעקסטן טאג און ס'וועט נישט. וועגן איז געיאגט אויך. יא. מ'דארף גיין מקווה און מ'דארף קויפן sourdough. איך דארף, איך קויף עס נישט, איך מאך עס. stretch מיך פול געהעריג. משנה בית, יא, איך מאך געהעריג sourdough. זייער גוטע sourdough. Seriously. יא, יא. משנה בית, דיני הטומאות וטהרות. ווען ס'קומט שאלות וועגן טומאה טהרה, צו זאך איז טמא אדער טהור, מתחילים מן הגדול, הייבט מען אן אויסהערן קודם פונעם גרעסטן דיין. אבער דיני נפשות, מתחילים מן הצד הייבט מען אן קודם פונעם קלענסטן. הכל כשרים לדון דיני ממונות, יעדער איז כשר צו פסק'נען, יעדער קען זיין א דיין ווען עס קומט צו דיני ממונות, אבער אין הכל כשרים, נישט יעדער איז כשר צו פסק'נען לדון דיני נפשות. אלא נאר כהנים, לוויים וישראלים והמשיאין לכהונה, אבער אנדערע זאכן קען אפילו א ממזר אויכעט, פאר דיני ממונות, anybody וואס האט א גוטן מח קען פסק'נען, אבער דא דארף זיין כהנים לוויים אדער ישראלים זענען כשר צו קענען חתונה האבן מיט א כהן. משנה ג' סנהדרין היתה כחצי גורן עגולה. די סנהדרין, סיי די גרויסע פון 71 און סיי די קליינע פון 23, איז געווען אזוי ווי א האלבע אזא האלבע שייער רינדעכיג, גורן איז אזא איינזאמלען פון תבואה וואס איז געווען רינדעכיג, זאגט די משנה אז 23 דיינים זענען געזיצן אין א האלבע ראד, א העלפט פון די רינדעכיגע ראד וואס איז אזוי ווי א שייער, כדי שיראון זה את זה, עס איז נישט געווען אזא circle, ווייל יעדער איינער זאל זיך קענען זען איינער דעם צווייטן, אבער אויך אז די בעל דין זאל נישט שטיין צו דעם רוקן פון די דיינים, וועגן דעם מאכט מען א האלבע רינג אזוי. ושני סופרי הדיינים, און צוויי שרייבער פון דיינים עומדים לפניהם זענען געשטאנען פאר זיי, אחד מימין ואחד משמאל, איינער פון די רעכטע זייט איינער פון די לינקע זייט. וכותבין דברי המזכין ודברי המחייבין, איינער געשריבן די ווערטער פון די prosecutor, און איינער געשריבן פון די, ווי הייסט די ענגלישע ווארט? ניין, די defendant. יא, איינער געשריבן די מזכה און איינער די מחייב. ורבי יהודה אומר אז ס'איז געווען דריי, שלושה. אחד כותב דברי המזכין, ואחד כותב דברי המחייבין, והשלישי כותב ביידע, דברי המזכין און דברי המחייבין, אזוי קען מען match ן אפ. היינטיגע צייטן איז אויך דא אזא זאך, איינער שטייט דארט מיט א, ס'האט א נאמען, וויאזוי הייסט עס, א. ברענגטס מיך אריין די נאמען, שרייבטס אריין די comments. א ס'איז א קונץ. ס'איז נישט א גאנצע typewriter, ס'איז נאר אזא אזוי, און מ'שטייט אזוי, זיי הערן אויס יעדעס ווארט, כאטשיג ס'ווערט recorded, איז נאך אלץ דא א מנהג אז מ'שרייבט אפ יעדעס ווארט, דו גייסט היינט אריין אין any משפט, קענסטו טרעפן אפילו נאך online, וויאזוי ס'שטייט דארטן, פונקטליך וואס יענער געזאגט, וואס יענער געענטפערט, וואס יענער געזאגט, יענער געענטפערט, און דא האט מען געדארפט האבן דריי, איינס האט געשריבן די איין צד, איינער געשריבן די אנדערע צד, און די דריטער, א stenographer, א stenographer מיין איך. די דריטער האט האט געשריבן אויכעט ביידע, און האט מען קען match ן אפ און זאגן, ער האט אזוי און אזוי געזאגט, לאמיר עס קוקן ביידע, יא ס'שטימט ס'שטימט, אדער ס'שטימט נישט, דעמאלטס דארף מען עס check ן די recordings. Okay. משנה ד', שלש שורות של תלמידי חכמים, יושבין לפניהם, דריי שורות פון תלמידי חכמים זענען געזיצן פאר זיי, ביי די קליינע סנהדרין פון 23 דיינים רעדט מען, די גמרא זאגט אז אין יעדע שורה זענען געווען 23 תלמידי חכמים, זיי זענען אויך געווען אויסגעשטעלט ווי א האלבע ראד, איין שורה אונטער די אנדערע, נאר די סנהדרין זענען געזעצן אויף בענקלעך, און זיי זענען געזעצן אויף די ערד. די שורות פון די תלמידי חכמים האבן אויסגעפעלט ווייל אויב ס'איז נישט געווען קיין געהעריגע רוב פון די דיינים וואס זאל מחייב זיין, אדער איינער געזאגט אז ער ווייסט נישט, האט מען צוגעגעבן נאך צוויי דיינים פון די 23, און אויב ס'איז נאך אלץ נישט געווען א רוב, האט מען צוגעגעבן נאך צוויי און אזוי ווייטער ביז 71 דיינים. כל אחד ואחד מכיר את מקומו, יעדער האט זיך געקענט זיין פלאץ. איזה חכם, המכיר את מקומו, ווייל ס'איז געווען לויט די חשיבות. ס'טייטש די מער graduated, די מער חכמה, די מער וואס זיי האבן געוואוסט, זענען זיי געזיצן מער up front, און די נייערע, די newbies, די rookies, האט מען אריינגעלייגט אין די back, און ווען איינער פון די front זענען געווארן upgraded און promoted אלס דיין, האט מען יעדן אראפגערוקט א טראפ, און די נייע איז אריינגעקומען דארט אין די back. היו צריכין לסמוך, האט מען געדארפט סומך זיין צושטעלן א דיין, ווייל איין דיין פון די 23 איז געשטארבן למשל. סומכים מן הראשונה, האט מען סומך געווען פון די ערשטע שורה, סא זיי זענען געווען פון די, אזוי ווי היינט אויך להבדיל אין די Supreme Court, וועם מאכט מען אלס א judge? איינער וואס איז שוין געווען פון די הויפט judges ערגעץ אנדערש. אזוי ברענגט מען, קענסט נישט נעמען יעצט איינעם פון די גאס און אים ארויפלייגן א judge, ער דארף שוין דורכגיין דאס. אחד מן השניה בא לראשונה, די איין תלמיד פון די צווייטע שורה האט זיך אוועקגעזעצט אויף די ערשטע שורה, ואחד מן השלישית, און איינער פון די דריטע שורה, בא לראשונה האט מען געברענגט צום צווייטן, און בררן עוד אחד מן הקהל, און מ'האט אויסגעקלויבט, מ'האט גע vote אריין א נייע מענטש וואס איז נאכנישט געזעצן אין די שורות, און מושיבין אותו בשלישית, און אים האט מען אוועקגעזעצט אין די דריטע שורה, ולא יושב במקום הראשון, מ'האט אים נישט אוועקגעזעצט אין די ערשטע, אפילו נישט חילוק ווי ראוי ער איז געווען, נישט חילוק ווי חשוב ער איז געווען, האט מען אים געזעצט אין די back, אלא יושב במקום הראוי לו, און אזוי צוביסלעך האט מען געדארפט earn ען די space, די פלאץ ווי ער איז געווען. משנה היי, כיצד מאיימים את העדים, אזוי האט מען אנגעשראקן די עדות זאלן נישט זאגן קיין ליגנט, על עדי נפשות היו מכניסין אותם, מ'האט זיי אריינגעפירט אין די סנהדרין צימערן, און מעיין עליהם, מ'האט מאיים געווען אויף זיי, מ'האט זיי דערשראקן, שמא תאמר מעומד, מ'האט זיי געזאגט, אפשר זאגט איך, זאגט ער פון אפשאצונג, אפשר האט ער נישט געזען, נאר ער האט אזוי משער, נאר פון אפשאצונג, שטעלט זיך נאר אזוי פאר, און משמיע, אפשר האט ער עס נאר געהערט אזוי, עד מפי עד, און פי, ער האט עס נאר געהערט וואס אנדערע מענטשן האבן געזאגט, מילא קען זיין ס'איז נישט אמת, און מפי אדם נאמן שמענו, אדער וואס ער האט געהערט פון א באגלייבטע מענטש, אויב זיי ווייסן זייער עדות דורך איינע פון די זאכן איז די עדות פסול. ווייל זיי מוזן זאגן נאר די וואס האבן אליינס געזען. דו האסט אליינס געזען צו האסט נאר געהערט פון איינעם? או שמא אי אתם יודעים, טאמער ווייסט עס נישט שסופנו לבדוק אתכם, אז מען וועט צום סוף אויספרעגן מיט דרישת חקירה, און יעצט ווייסט עס שוין יא, דו וויסן ווי הארב דאס איז. און עס קען זיין א מענטש וואס קען אומקומען אומשולדיג, און זיי זאגן זיי, הווי יודען איר זאלט וויסן שלא כדיני ממונות דיני נפשות, ס'איז נישט אזוי ווי דיני ממונות דיני נפשות, דיני ממונות אדם נותן ממון, א מענטש קען געבן די געלט, ומתכפר לו, ער קען אים צוריק געבן די געלט, און א ווייל וועט ער פארגעבן, אבער דיני נפשות, דמו ודם זרע יוסף, די בלוט און די בלוט פון זיינע קינדער, תלויים בו זענען אנגעהאנגען אין אים עד סוף העולם. שכן מצינו בקין שהרג את אחיו, וואס האט געהארגעט זיין ברודער, שנאמר, וואס עס שטייט, דמי אחיך צועקים, די בלוט פון דיין ברודער שרייען, אינו אומר דם אחיך, די בלוט, שטייט דמי, ער איז דמי אחיך, דמו, זיין בלוט, ודם זרע יוסף, און אויך די בלוט פון זיינע קינדער. די ענטפער, זאגט די משנה נאך א ענטפער אויף די קשיא פארוואס שטייט דמי, דבר אחר, דמי אחיך שהיה דמו משלך, ווייל זיין בלוט איז נישט געווען אויף איין פלאץ, נאר עס איז געווען צעווארפן אויסגעגאסן על העצים ועל האבנים, אויף העלצער און אויף שטיינער, וועגן דעם איז אזוי סאך בלוטן, דמי אחיך, זיי שרייען. נאר דאס איז א מורא'דיגע זאך, ווייל ס'איז דא, ליידער, אפילו היינטיגע צייטן, בית דין'ס וואס האבן נישט קיין שום פראבלעם צו קענען זיין דן זיין נפשות וועגן agendas, וועגן פאליטיק און וועגן זאכן, און נעמען און פארגיסן אומשולדיגע בלוט פון אזוי, און איך רעד דא פון personal experience, און ס'איז געווען דיינים וואס האבן געטון certain זאכן וואס האט געקאסט דיני נפשות, און ס'איז דמי אחיך. Enough said. לפיכך, און עס איז געווען אויך געפסקנט ביינאכט, און די אלע זאכן נישט קיין שום פראבלעם געווען, מ'האט נישט געקוקט אויף די תורה, מען קוקט נאר אויף די אייגענע agendas. לפיכך נברא אדם יחידי, וועגן דעם איז אדם הראשון באשאפן געווארן א איינציגער, ללמדך דורך צו לערנען שכל המאבד נפש אחת מישראל, יעדער איינער וואס ברענגט אום נאר איין נפש פון די אידן, מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא, אזוי ווי ער האט אומגעברענגט א גאנצע פולע וועלט מיט מענטשן. אזוי ווי מ'זעט דאך פון איין אדם הראשון איז ארויסגעקומען די גאנצע וועלט מיט מענטשן, פון די איין קין, פון די איין הבל, וואס האט זיך אפגעטון, כל המקיים נפש אחת מישראל, יעדער איינער וועלכער האלט ביים לעבן איין נפש פון די אידן, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים עולם מלא. זאלסטו וויסן אז דאס ווען דו זעסט א מענטש וואס מאכט וואס מאכט שלום צווישן מענטשן, זאלסטו וויסן אז דער מענטש האט שלום געמאכט, האט געראטעוועט וועלטן. און ווען דו זעסט הצלה מענטשן וואס לויפן צו calls, זאלסטו וויסן אז זיי האבן געראטעוועט איין איד, האבן זיי געראטעוועט א גאנצע וועלט. און all the respect פאר דעם. אפילו זיי פליען מיט לעלוס און זיי מאכן דיך רוקן דיך אין די זייט, זאלסטו געבן דרך ארץ פאר דעם אליינס, ווייל די מענטשן זענען וואס ראטעווען וועלטן, גאנצעטע וועלטן. און מפני שלום הבריות. און נאך א טעם פארוואס אדם הראשון איז געווען נאר איינער, וועגן די שלום צווישן מענטשן, שלא יאמר אדם לחבירו, איין מענטש זאל זאגן צום אנדערן, אבא גדול מאביך, מיין טאטע איז גרעסער פון דיין טאטע, העלא, מיין גרעסער פון דיין טאטע, אונז זענען אלע פון כולנו בני איש אחד אנחנו, אונז קומען פון איין פלאץ, ניין, איך בין א אדומי, איך בין א, וואס? דו ביסט אלע, אונז זענען אלע אדומים, אונז זענען אלע בני אדם. יושב חושב צלמו וואס? אונז זענען אלע די זעלבע מענטשן. שלא יהיה מין אומרים און נאך א טעם כדי די אפיקורסים זאלן נישט זאגן. חס ושלום הרבה רשויות בשמים, ס'דא אסאך הערשאפטן אין די וועלט, איינער באשאפן אדם, איינער באשאפן יענע, ניין, ס'איז איין באשעפער און איין רעבן און איין אדם, אלעס איינס, איין רבי מיינט צו זאגן איין האר אין די וועלט, ריבון כל עולמים. ולהגיד גדולתו של הקדוש ברוך הוא, און נאך א טעם איז צו פארציילן די גרויסקייט פונעם באשעפער, שאדם טובע כמה מטבעות בחותם אחד, א מענטש פארעמט אויס אסאך מטבעות מיט איין סטעמפל, ס'טייטש ווען מ'מאכט די mint, מ'מאכט איין פארעם, וכולן דומים זה לזה, אלע זענען פונקטליך איינס צום צווייטן, אפילו די dollar bills, יא, אלעס exactly די זעלבע, נאר די number איז אנדערש, און טאמער ס'איז דא איין mistake מאכט מען שוין א star ביי די numbers, יא? שוין אמאל געזען א star ביי די numbers? זאגן ס'איז מער ווערט, פארוואס? ווייל מ'האט געמאכט א טעות, אבער א מענטש קען מאכן א טעות, אבער otherwise איז יעדע זאך די זעלבע זאך, די mint מאכט יעדע coin די זעלבע coin איבעראל, אבער מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, דער הייליגער באשעפער, טבע כל האדם האט אויסגעפארעמט יעדע מענטש בחותמו של אדם הראשון, מיטן פארעם פון אדם הראשון אלע זענען גלייך צו אים, ואין אחד מהם דומה לחבירו, און יעדער איינער האט עפעס א אנדערע, אפילו די finger print, אפילו נאר די finger print, כ'רעד שוין נישט פון די פנים און פון די געשטעל, אפילו די finger print, יעדער האט lines דא, וויפיל lines קען מען שוין מאכן? לייגסט די finger print, ס'נישט דא נאך איינער אויף די וועלט וואס האט די זעלבע finger print, אלע האבן זייער unique finger print, און וואלט געקענט מיינען אז ס'וואלט געווען יעצט funny זאכן, אלע האבן די זעלבע look, קיינער נישט קיין עקסעס מיט קיין זעלבע, unbelievable. לפיכך כל אחד ואחד חייב לומר, דארף יעדער איינער זאגן בשבילי נברא העולם, וועגן מיך איז די וועלט באשאפן געווארן, אזוי איך בין אזוי חשוב ווי א גאנצע וועלט, און איך וועל מיך נישט מאכן פארלירן פון די וועלט וועגן איין עבירה. און אזוי וועט ער זיך צוריק האלטן פון טון עבירות. איז אלע זאגן די סנהדרין צו די עדות, כדי ער זאל נישט זאגן פאלשע עדות און נישט צוברענגען אז מען זאל הרג'נען איין אומשולדיג מענטש. ווען עס קומט צו דיני נפשות זאל מען וויסן אז ס'איז אזוי הארב, מען קען אוועק הרג'נען איין מענטש וועגן איין אומשולדיגע זאך ווייל מען האט מורא וואס גייט יענער זאגן טאמער גיי איך עס פסק'ענען אזוי, אדער איך וויל צופרידן שטעלן די קהילה אדער די מענטש. ס'איז דיני נפשות. ושמא תאמרו, טאמער וועט עטס טראכטן, מה לנו לצרה הזאת, אוי, וואס דארפן מיר עדות זאגן, צוברענגען צו הרג'נען א מענטש, והלא כבר נאמר, שוין געזאגט געווארן אין פסוק, והוא עד, ער איז א עדות, או ראה, אדער ער האט געזען, או ידע, אדער ער ווייסט, אם לא יגיד, אויב ער וועט נישט זאגן, זאגט ער די עדות וועט האבן אן עבירה, ער וועט נישט עדות זאגן, און די עבירה פון אם לא יגיד, שמא תאמר, טאמער וועט ער טראכטן, מה לנו לחוב בדמו של זה, וואס טויג נישט שולדיג צו זיין אין דעם באשולדיגנס בלוט, והלא כבר נאמר, עס שטייט, איך האב מורא אז איך וועל נעמען דער וואס האט, איינער וואס האט געהארגעט די צווייטן און איך גיי אים יעצט באשולדיגן, וואס פעלט מיר אויס, איך וויל נישט פארגיסן יענעם בלוט, זאגט ער ניין ניין ניין, זאלסט know your בעבוד רשעים רינה, ווען א רשע וואס האט געהארגעט א צווייטע מענטש, ווען א רשע האט האט געטון עפעס א אומרעכט און ער ווערט פארלוירן, דארף מען זיך, דעמאלטס איז דא א פרייד אויף די וועלט. ממילא דארפסט נישט מורא האבן, do the what is the right thing is to do. אזוי ווי די רש י, די ברטנורא זאגט, ואם רשע הוא אין כאן עוון כלל. Wow! זאגט די הייליגע גמרא, אה. זאגט די הייליגע גמרא, סנהדרין, דף לז, עמוד א', סנהדרין היתה כחצי גורן, by the way, ס'איז געווען אין France איז געווען א leader וואס האט געהייסן נאפאליאן באנאפארטע, באנאפארטע, דער נאפאליאן געווען א קליינטשיגער מענטשעלע און ער האט געפירט די גאנצע western world, די גאנצע וועלט פון די יענע צייטן איז ער געווען איינגענומען כמעט די גאנצע, דער נאפאליאן האט דעמאלטס געוואלט צוריק איינפירן סנהדרין ביי די אידן, ער האט געהאלטן צו די פרייהייט, א איד דארף זיין פריי אין זיין religion, און אזוי ווי ער האט אמאל געהאט סנהדרין זאל מען אים צוריק מאכן, ס'איז געווען א ראש הסנהדרין, ס'איז געווען א גאנצע זאך, האט ער אויפגעסעט אויך דעמאלטס אזא האלבע רינג, כ'מיין ס'איז נאך דא אפילו paintings, בילדער פון דעם, אזוי ווייט אז אפילו די היינטיגע צייטן איז אסאך פלעצער די judiciary system גע based according צו יענץ, אז מ'מאכט עס א האלבע רינג, אלעס קומט פון, אלעס האבן זיי גענומען פון אונז. סנהדרין היתה, יא, קען עס נאכקוקן, קען אריינלייגן די בילדער. סנהדרין היתה כחצי גורן וכו'. מנא הני מילי, פון ווי ווייס איך אז מ'האט געמאכט אזא האלבע ראד? אמר רב אחא בר חנינא, האט רב אחא בר חנינא געזאגט אזוי, דאמר קרא. ס'דא א פסוק אין שיר השירים, שרריך אגן הסהר. וואס איז א סהר? אזוי ווי א האלבע לבנה, סהרה, א האלבע לבנה. אל יחסר המזג, ס'פעלט נישט פון די געטראנק וויין וואס מ'מישט מיט וואסער. לערן מיר שרריך, די סנהדרין, די גייט ארויף די סנהדרין, למה נקרא שמה שרריך, פארוואס ווערט די סנהדרין אנגערופן שרריך? ווייל שרריך מיינט צו זאגן די נאפל, שהיא יושבת בטבורה של עולם, ער זיצט אין די פונקט אינדערמיטן פון די וועלט, אגן, די סנהדרין ווערן אנגערופן אגן שהיא מגינה על כל העולם כולו, ווייל זי באשיצט די גאנצע וועלט, ס'איז א protection דורך די justice, דורך די יושר, justice, יא? די justice system, די יושר סיסטעם. און פון, איז אלעס זיין מיט צדק און יושר. הסהר, פארוואס ווערט זיי אנגערופן סהר? שהיא דומה לסהר, ווייל די סנהדרין זענען א האלבע לבנה, ווערט זיי אנגערופן סהר. היחסר המזג, מיינט מען צו זאגן אז אזוי ווי וויין דארף זיין געמישט איין חלק וויין און צוויי חלק וואסער, אזוי דארף אלעמאל די סנהדרין בלייבן כאטש א דריטל טייל. שאם הוצרך אחד מהם לצאת, אויב איינער פון די סנהדרין וואס דארפן ארויסגיין פון זיינס פאר א private זאך, רואים דארף מען קודם זען אם יש עשרים ושלושה, אויב ס'איז נאך געבליבן אין די סנהדרין 23 דיונים, כנגד סנהדרין הקטנה, וואס דאס איז די צאל דיינים וואס דארפן זיין אין א קליינע סנהדרין, און דאס איז א דריטל פון 70. יוצא קען דער איינער פון די סנהדרין ארויסגיין וועגן זיין private אונטן, ואם לאו, אינו יוצא קען נישט ארויסגיין. זאגט דער פסוק דארט ווייטער שטייט דער פסוק בטנך ערימת חיטים. דיין בויך איז ווי א בינטל ווייץ. וואס מיינט מען צו זאגן? מה ערימת חיטים. וואס וויל קיין בינטל ווייץ דא? נאר פונקט אזוי ווי א בינטל ווייץ הכל נהנין ממנו האבן אלע מענטשן פון דעם הנאה. אף סנהדרין הכל נהנין מטעמיהן. יעדער אלע האבן הנאה פון די טעמים וואס זיי זאגן אויף די תורה. שטייט ווייטער אין פסוק סוגו בשושנים. כ'דענק אין ניקלשבורג איז געווען א בחור'ל, ס'איז געווען א א טיפער, ער פלעגט שרייבן דברי תורה כסדר אלעמאל, און איין טאג איז געווען אין קעמפ, ער איז געגאנגען זיך טובל'ען אין טייך, און נעבעך האט נישט געקענט שווימען, ער איז נעבעך געהארגעט געווארן, איז ארויסגעקומען א ספר פון זיינע חידושים, כשושנים סוגה, הערליכע ספר, שיינע דברי תורה, יא, שוין געזען, די יארצייט גייט זיין ווען? אין אב? אין אב אדער אין תמוז? אב, אין די זומער, איך געדענק אין די קעמפ. כשושנים סוגה, איז געווען א 17 יעריגע בחור'ל, וואס? מארקאוויטש. און ער האט געשריבן, ער האט געשריבן א הערליכע ספר, א גרויסע ספר, א hard cover, כשושנים סוגה. שטייט ווייטער אין פסוק, סוגה בשושנים, זענען ארומגעצויגן מיט א צוים פון רויזן, roses, שושנים איז א rose, מיינט צו זאגן שאפילו כסוגה של שושנים, אפילו א דינע צוים וואס איז געמאכט פון רויזן, שטעלט שוין די איד אפ פון צו טון עבירה, לא יפרצם פרצות, ער וועט נישט וואגן דעם דינעם צוים איינצוברעכן. דאס הייסט אויב ס'איז נאר אפילו א קליינע warning אז מ'קען צוקומען צו עבירה, גייט די איד שוין נישט צו צו דעם, כדי צו האבן א, און זיי דארפן נישט האבן א שטארקע warning ווי א צוים פון שטיינער. והיינו דאמר להו מינא לדרב כהנא, ס'איז געווען א מין וואס האט נישט געגלייבט אין די תורה, האט געזאגט צו רב כהנא, אמריתו, ענק אידן זאגן, נידה שרי לחיודי בהדי גברא, אז א מאן מעג זיין אליינס מיט זיין ווייב ווען זי איז א נידה, אפשר מעג זיין ביחידות, אפשר אש בנרות, אפשר א פייער האט זיך האט זיך געפונען צווישן די פלאקס ווי מען זאגט, ואינה מהבהבת, וואס מען זאגט א פייער קומט אין די פלאקס און עס וועט נישט אויפפלאקערן זיך, וויאזוי קען זיך צוריק האלטן פון צו טון פון עבירה? אמר ליה התורה העידה לנו, די תורה האט אויף אונז עדות געזאגט מיט די ווערטער סוגה בשושנים, וואס מיינט צו זאגן שאפילו כסוגה בשושנים אפילו עס איז נאר א דינע צוים ווי רויזן, לא יפרצם פרצות, וועט נישט זיין האב איך נישט מורא פון קיין עבירה, ריש לקיש אמר, מהכא, פון דעם פסוק שטייט כפלח הרימון ריקתך. דאס איז א גמרא שטייט אין אסאך פלעצער, מסכת סוטה, מסכת חגיגה, מ'האט עס געלערנט דארט. כפלח הרימון ריקתך, ווי א אפגעבראכענע שטיק פון א מילגרוים זענען דיינע ליידיגע, ריקתך, ריקות איז ליידיג, דאס הייסט אפילו ריקנין שבך, אפילו די ליידיגע און די פראסטע אידן צווישן דיר, מלאים מצוות כרימון, זענען זיי אנגעפילט מיט מצוות אזוי ווי א רימון, דו עפנסט אויף, זעסטו פול מיט קערלעך, וואס זיי זענען די פירות, אפילו די ליידיגע פון די אידן האבן אזויפיל מצוות אין זיך, זענען אנגעפילט מלא מצוות גענומען. רבי זירא אמר מהכא, די פסוק האט דווקא געענטפערט דעם מין אזוי, שטייט אין פסוק וירח את ריח בגדיו, ביי יצחק אבינו, אז יצחק האט געשמעקט די קליידער פון יעקב אבינו, זאגט מען אל תקרי בגדיו אלא בוגדיו, נישט די קליידער מיינט מען, נאר עס ליינען זיינע פעלטשער, אז אפילו די אידן וואס פעלטשן די אייבערשטער און טוען אמאל עבירה, זענען אויך פול מיט מצוות. דערציילט די גמרא הני בריוני, עס איז געווען געוויסע מענטשן וואס זענען געווען עם הארצים, דהוו בשיבבותיה דרבי זירא, זענען געווען די שכנות פון רבי זירא, דהוו מקרב להו, וואס רבי זירא האט זיי מקרב געווען, כי היכי דנהדרו ליה בתיובתא כדי זיי זאלן תשובה טון, והוו קפדי רבנן, די רבנן האבן מקפיד געווען אויף דעם וואס רבי זירא איז מקרב אזעלכע מענטשן, כי נח נפשיה דרבי זירא, ווען רבי זירא איז נפטר געווארן. אה, נאכאמאל. ס'איז געווען מענטשן עם הארצים דהוו בשבבותיה דרבי זירא וואס זענען געווען אין די שכינה פון די שכנות פון רבי זירא דהוו מקרב להו וואס רבי זירא האט זיי מקרב געווען. ער האט מקרב געווען מענטשן וואס זענען נישט געווען ערליך. כי היכי דנעדר ליה בתיובתא, כי וואס איז זיי מקרב געווען? כדי זיי זאלן תשובה טון. ווייל קאפ די רבנן, די רבנן האבן מקפיד געווען אויף דעם וואס רבי זירא מקרב אזעלכע מענטשן. כי נח נפשיה דרבי זירא ווען רבי זירא איז נפטר געווארן, אמרי האבן די מענטשן געזאגט עד האידנא ביז צום היינטיגן טאג הוה חריכא קטן שקי, איז געווען דער קליינער מיט דעם אפגעברענטן פיס, דאס איז געמיינט רבי זירא, וואס פלעגט זיך יעדן חודש בודק זיין צו ער וועט צו וועט שולט זיין די פייער פון יענעם, פלעגט ער אנהייצן א אויוון און זיך אריינזעצן אין די אויוון, און איז טאקע נישט אפגעברענט געווארן. איינמאל האבן די רבנים געמאכט א עין הרע, און צוליב דעם איז אין יענע חודש אים אפגעברענט געווארן א פיס. האבן אים גערופן די אפגעברענטע פיס, דהוה בעי עבלן רחמי, ווען ער פלעגט פאר אונז בעטן רחמים, השתא מאי בעי עלן רחמי, ווער וועט אונז בעטן רחמים פאר אונז? הרהורו בלבייהו, זיך באטראכטן זייער הערצער, ועבדו תשובה, זיי האבן טאקע תשובה געטון. האבן די רבנן געזען, אז דאס וואס רבי זירא האט זיי מקרב געווען די אלע יארן, האט נאר געהאלפן, אז ווען ס'איז געקומען די צייט, האבן זיי אלע תשובה געטון. זאגט דער זוהר הקדוש, שטייט ר' שמעון פתח, זוהר במדבר דף קכ עמוד ב', דא גייט דער זוהר הקדוש רעדן פון די השתלשלות ווען א איד גייט דאווענען איז געשען מורא'דיגע זאכן, אונז כאפט מען נישט ווייל אונז נוצט מען נאר די מויל, און ער גייט אונז זאגן אז די מויל איז א מורא'דיגע tool, ס'שטייט בפיך ובלבבך לעשותו, דיין מויל, דיין הארץ, און נאכדעם לעשותו איז דא עשייה, ס'איז דא א מעשה און ס'איז דא א דיבור, ס'איז דא מחשבה, דבר, מחשבה, דיבור און מעשה. איך געדענק איינמאל האב איך געהאט א חבר מיינע, און ער פרעגט מיר ביסט available מאנטאג נאכט? יארן צוריק. זאג איך אים יא, יעצט מאכט מען א, יעצט מאכט מען א א סעודה, א סעודה, וואס איז די סעודה? זיי האבן זיך אפגעמאכט אפאר חברים, פערציג טעג וואס מען גייט האלטן ריין מחשבה דיבור ומעשה. זיי רופן עס MDMA, מחשבה, MDAM, מחשבה דיבור and מעשה, MDAM. זאג איך wow, קיינמאל נישט געהאט אזא זאך. יא, און ס'גייט מאנטאג גייט זיין פערציג טעג וואס זיי האבן זיך אפגעהיטן מחשבה דיבור ומעשה. I was like wow, דאס איז mind blown. און איך געדענק דעמאלטס האב איך געטראכט צו מיך, ווייסט אונז כאפן אליינס נישט, לאמיך זען צו מ'קען איין טאג דאס דורכגיין, ווייסט? און אזוי ווי איך האב אנגעהויבן צו טראכטן האב איך געזען אה, ס'איז זייער שווער, אבער נאכדעם האב איך געזען אז ווען מ'טראכט און מ'טראכט טראכט, ווערט עס נאך שווערער, ווייל דעמאלטס די מח גייט אין, so מ'דארף קענען מ'טראכט אין דברי תורה, דעמאלטס העלפט עס, קען איך זאגן קלאר אז ס'העלפט, מ'איז busy די גאנצע צייט צו פארקוקן און לערנען, איז נישטא פשוט קיין צייט, אבער ס'איז געווען א מורא'דיגע זאך, מחשבה דיבור ומעשה אפגעהיטן פאר פערציג טעג, קודש קדשים. שוין, anyways, so יעצט גייט די זוהר הקדוש רעדן אז ווען מען דאווענט געשענט מורא'דיגע זאכן, ס'איז דא אין וועלטן וואס אונז זעמער נישט, ס'איז דא וועלטן, ס'איז דא אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ס'איז דא פיר וועלטן, ס'איז דא די העכסטע וועלט וואס איז אצילות, ס'איז אזוי איידל, ס'איז אזוי sensitive, אז אונז האבן נישט קיין שום השגה אין דעם, ס'איז די העכסטע וועלט. נאכדעם אונטער דעם איז דא בריאה, און אבי"ע, אצילות בריאה יצירה עשייה. און נאכדעם איז דא יצירה, דארט ווי creation געשענט, און נאכדעם איז דא עשייה, עשייה איז די וועלט ווי אונז זעמער אין, וואס עשייה איז דא שמים און ארץ, ארץ איז די globe ווי אונז זעמער אין, און שמים איז א חלק פון די וועלט אויכעט, די אלע הימלען די אלע זאכן וואס וואס אונז רעדן וועגן אייביג די הימל, אלע די אלעס, ס'איז אלעס נאך א חלק פון עשייה, און נאכדעם איז דא אלע די וועלטן גייט העכער און העכער, א מענטש ווען ער דאווענט מיט זיין מויל connect ער צו די אלע פיר וועלטן, דורכאויס ס'ווערט דורכאויס די תפילה איז דא געוויסע צייטן ווי ס'טשעינדזשט זיך פון איין וועלט צום צווייטן וועלט און אונז כאפן אליינס נישט, אונז זאגן מיר די ווערטער און ס'איז געשען. זאגט די זוהר הקדוש אז פאר מ'טוט די ווערטער זאל מען טון certain מעשים וואס די מעשים activate מען מען activate עס, און נאכדעם ווען די ווערטער קומט צוזאם איז שוין גייט עס גלייך אריין אין די וועלטן, און אונז כאפן נישט, אונז גייען מען זאגט ווערטער, מען קומט מען קומט צו יוצר אור זעצט מען זיך אראפ, קיינער כאפט נישט פארוואס זעצט זיך אראפ, אה, ווייל דעמאלטס ביסטו אין א אנדערע נייע וועלט, און נאכדעם גייט מען צו שמונה עשרה, ס'איז שטיל יעדער איינער, ווייל דעמאלטס ביסטו שוין אין אצילות, דעמאלטס no voice, ס'איז אזא איידעלע פלאץ דארטן, ס'איז שטיל, און דעמאלטס רעדט מען whispered די תפילה, אבער שוין אין אצילות. וואס הייבט זיך אן פון אנהייב, קודם הייבט זיך עס אן אין די פון פארנט, פסוקי דזמרה, ס'איז א evolution ווילאנג מ'קומט אן צו אצילות. וועגן דעם איז זייער important צו זאגן די אלע זאכן, מ'זאגט, וויאזוי? מ'גייט אויפן סדר, יא, נו, עשיה. מ'קען נישט, יא, ס'מוז זיין אויפן סדר, דו קענסט נישט טאנצן אויבן און נאכדעם אראפגיין אונטן און גיין אזוי. so, זאגט ער אז ס'הייבט זיך אויך אן קודם די עשיה, די אנהייב די beginning, איז דא certain מעשים וואס מ'טוט, אזוי ווי מיר זעהן ער גייט עס אויסרעכענען דא. רבי שמעון פתח, רבי שמעון האט אנגעהויבן דאס וואס שטייט אין תהלים לדוד, אליך ה' נפשי אשא, אלקי בך בטחתי, לדוד זאגט אזוי, צו דיך באשעפער איז מיין נשמה הייבט זיך אויף דארטן, אלקי בך בטחתי, מיין גאט אין דיך גלייב איך. so די פסוק האבן די בעלי מקובלים געזאגט בשעת'ן פאלן תחנון. און מ'וועט שוין באלד זען, עס איז א continuation פאר מארגן, עס איז איין לאנגע שמועס, און לאמיר אנהייבן יעצט היינט. פארוואס זאגט ער אזוי, עס איז דא פסוקים אין וואס דוד המלך האט מסדר געווען אין תהלים, וואס ס'גייט לויט די אלף בית. ווייסט וועלכע וועלכע ס'גייט לויט די אלף בית? אשרי. וועלכע נאך? קי"ט איז אכט מאל וואס ס'גייט אלע אלף בית אין קי"ט. וואס? תמניא אפא. אכט מאל וואס די וואס די פסוקים זענען געדאפלט אכט מאל און ס'גייט אלע אלף בית. ביי אשרי איז אויך דא אלע כמעט אלע אלף בית חוץ די נון, גמרא רעדט שוין וועגן נופל, אבער וועגן ער וויל נישט רעדן קיין negativity, אבער ער דערמאנט יא נופל ווי? ביי סומך השם את כל הנופלים, דארט אין א positive אופן, אפילו ווען ער פאלט הייבט ער האלט אים אונטער, דעמאלטס נאר אזעלכע נפילות א חס ושלום ווען אונז פאלן מיר איז עס נאר א אונטערגעהויבענע געפאלעכץ, אז עס איז נישט געפאלן הייבט ער אונז אויף. so גייען מיר יעצט רעדן וועגן דעם דעם קאפיטל, פארוואס האט דוד אונז אויס געמאכט אז דאס זאל זיין לויט די אלף בית? מאי קא חמא דוד, פארוואס האט דוד געזען לסדרא האי שבחא הכא צו מסדר זיין די שבחים דא, וכולהו שבחי דאינון באלפא ביתא כולהו שלימין. און ער האט מסדר געווען אלע אנדערע, די אשרי תמימים דרך, די הלל דוד, כולן שלימים, האסטו אלע אלף בית, והאי חסרא דלא אית ביה ו', און דער פעלט א ו'. ואמאי סדירא דא למנפל אנפין, פארוואס האט ער אויך מסדר געווען אז ס'זאל נישט זיין פארוואס מ'זאל דאס זאגן ביי נפילת אפיים, לויט די נוסח אריזל זאגט מען דעם הסבר ביי נפילת אפיים. אלא תא חזי. רזא עילאה היא גנוז בין חבריא דאס הייסט הויכע secret באהאלטן צווישן די חבריא, בשעתא דליליא עאל ושלטא אילנא תתאה לדלתליא בי מותא, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם נעכטן, אז בשעת ביינאכט ווען ס'איז דא איז דעמאלטס שולט דער אילן המוות וועגן דעם מענטשן לעבן דעמאלטס אין א מיתה אין א זעכציגסטל פון א טויט ווייל דער אילן המוות הערשט דעמאלטס. פרש אנפוי ומכסיה לכולא ס'איז די ס'איז דעקט איבער אזוי און ס'איז ס'איז די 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 פליגלעך דעקן איבער די גאנצע בוים וואס איז מיט מלכות און ס'איז פול מיט דינים. און די כוחות החיצונים וואס הייסט מוות ווערן אנגערופן ווערן זיך אנגעכאפט אויף דעם, ווייל דא איז חשך ווען אים ווערט טונקל, וכל בני עלמא טעמן טעמא דמיתה, יעדער איינער איז טועם א זעכציגסטל פון טויט. ואקדים בר נש, אזוי ווי מ'האט שוין געלערנט נעכטן, די בר נש זענען א מקדים ויהיו אלי פקדוני דנפשי זיי געבן איבער די פקדון פארן זעהל וואס זאגט יצא אפריכי, ואפקדיה בידיה בפקדוני, און מ'געבט איבער פארן אייבערשטן די האנט די פקדון, מ'געבט עס איבער פאר די מלכות, און בגין דנטל ליה בפקדוניה, און וויבאלד מען געבט עס איבער די, וויבאלד ער נעמט די פקדון, תב פקדוניה למרא בשעתא דאתא צפרא, געבט מען עס צוריק טאקע ווען עס קומט צופרי, כד אתא צפרא ווען עס קומט די פרי ותב לגביה פקדוניה, און מען קומט און מסתביה, מען קומט צוריק, בעי לברכא ליה לקודשא בריך הוא דאיהו מהימנא עילאה, דארף מען דאנקען דעם אייבערשטען אויף דעם וואס ער האט אונז צוריק געגעבן די נשמה, דאס איז א מורא'דיגע כאפצעם, wow! Nice catch. כאפצעם. So, מ'דאנקט די אייבערשטער אויף דעם. וואס זאגט מען ווען מ'שטייט אויף צופרי? המחזיר נשמות לפגרים מתים. מ'דאנקט דעם אייבערשטן וואס איז באגלייבט אז ער געבט אונז צוריק די פקדון. אונז זעמיר אלע געווען פגרי מתים. זעמיר געליגן א זעכציגסטל פון טויט. דער אייבערשטער געבט צוריק די נשמה, מאכט מען א ברכה פאר דעם, מען דאנקט דעם אייבערשטן. לבתר דקם, נאכדעם וואס מען שטייט אויף, עאל לבי כנישתא, גייט מען אריין אין שול אריין, און דארטן, דארטן איז מען מעטר בטוטפא, מען טוט זיך באקרוינען מיט תפילין, אתכסי בכיסויא דציצית, מען נעמט זיך ארום מיט. באדעקט זיך מיט ציצית, אהל, און מדכא גרמיה בקרבנא מקדמייתא. מען רייניגט זיך, וויאזוי? מיט די קרבנות. ארי, איך האב פארגעסן עפעס? ערגעץ איז געשטאנען אז ער רייניגט זיך. okay, ווארט, ווארט. לבתר, נאכדעם קבל עליה עול מלכותא בסדירא דשבחא דדוד. נאכדעם איז מקבל די עול מלכות שמים דורך דעם וואס מ'זאגט די פסוקי דזמרה פון דוד המלך. דאינהו סדירא דעול מלכותא, דאס איז א סדר פון עול מלכות. ובסדירא דשבחא, דא אשרי עליה ההוא עול. אין דעם סדר רוהט אויף אים דעם עול. לבתר סדירא דצלותא, נאכדעם דאווענט מען די צלותא דמישב, די דאווענען פון די זיצעדיגע דאווענען וואס דאס איז יוצר אור, און די בריחת קרישמע, וצלותא דבעמד, און מיט תפילת פון שמונה עשרה, לקשר לן כחדא, צו מקשר זיין אלעס אזוי ווי איינס. תא חזי רזא דמלה, קום הער, איך וועל ווייזן די secret פון די זאך. אף על גב דצלותא תליא במלילא ודיבורא דפומא, כאטש די דאווענען, די עיקר דאווענען איז דאך עיקר דורך מיט די ווערטער, מיט די דיבור, מיט די מויל. אבער כולא תליא בעיקרא דעובדא בקדמיתא. ס'איז אלעס תולה אין די עיקר אין די מעשה וואס מ'האט געטון פארדעם, און לבתר בדיבורא ומלילא דפומא, און נאכדעם קומט מען מיט די פה און מיט די דיבור, מיט דיבורים. פרעגט ער מאן עובדא, וואס איז די עובדא וואס מ'דארף טון פארדעם? זאגט ער אלא ההיא דעובדא דעביד בר נש בקדמיתא, די מעשה וואס איז געטון פארדעם, כגוונא דצלותא איז אזוי ווי די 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 דאס, כדי אז ווען מ'גייט ארויף די אלע דאס, זאלן די חצונים נישט האבן, די קליפות זאלן נישט האבן קיין קיין דאס, דארף מען דארף מען אפטיילן די דורך די די מעשים פארדעם אלע קליפות, אז מען זאל קענען ארויפגיין מיט תפילה, מיט די פנימיות ארויפגיין all the way אויבן. ולא יצלי בר נש צלותא, וועגן דעם זאל א מענטש נישט דאווענען עד דיתחזי עובדא בקדמיתא, כגוונא דצלותא. ער זאל טון די עובדא פארן דאווענען, וואס זאל זיין אזוי ווי די תפילה פון נאכדעם, די אלע פיר וועלטן, זאל ער אויך טון עובדות, פיר פיר עובדות. וועלכע עובדות? גייט ער מפרש זיין יעצט. בקדמיתא עובדא, אנהייב פון די מעשה בשעת בר נש קאים, ווען א מענטש שטעלט זיך וועקט זיך אויף, בעי לדכאה גרמיה בקדמיתא, דארף ער זיך אויסרייניגן, דאס איז היכון, הכנות, וואשן זיך די הענט, גיין אין מקווה, דאס איז זיך רייניגן די physical body. לבתר, יקבל עליה האי עולא פרסא על רישיה פריסת דמצוה. נאכדעם איז ער מקבל די עול דורך דעם וואס ער נעמט די עטיפת טלית און ער לייגט עס ארויף אויפן קאפ, און דאס איז א מעשה וואס ער לייגט ארויף די טלית, דורך דעם טיילט ער אפ אלע קליפות פון די עולם היצירה, ווייל די פריערדיגע ווען מען גייט הכנות איז עס די עולם העשייה, עשייה טייטשט טוהן, מאכן, עשייה מיינט זאגן עושה, עס איז physical זאכן, so קודם די physical body דארף מען זיך אויסרייניגן, איז מיט דעם גרייט מען אן א היכון, מען גרייט אן אז די עולם העשייה זאל קענען ווערן דורכגיין. נאכדעם ווען מען טוט די מצוה פון די טלית, גייט מען די עולם היצירה. לבתר אתקשר קשירא דיחודא דאינון תפילין, תפילין של ראש ותפילין של יד, מען טוט זיך אן די תפילין של ראש ותפילין של יד, ער רעכנט קודם של ראש נאכדעם של יד, ווייל די של ראש, איינמאל מען טוט שוין די של ראש, דעמאלטס ווערט די תפילין, הייסט עס אז אנגעטון תפילין, אבער קודם דארף מען די של יד, אבער אבער ער רופט עס אן קודם של ראש של יד, דאס גייט מען שוין ארויף און מען איז מייחד די יחוד דורך די תפילין של ראש ווערט מתקן די חיצוניות פון די עולם האצילות, און בתפילין של יד איז די חיצוניות פון עולם הבריאה. אלא אסתכנא ליה בקשירה חד בשמאלא ועל ליבא, און מען connect עס אויף די לינקע זייט כמדא אוקימנא, ווייל די הארץ איז דא א רעכטע זייט מיט א לינקע זייט, אין די הארץ אליינס איז דא א רעכטע זייט און א לינקע זייט, די רעכטע זייט איז די יצר טוב, און די לינקע זייט איז די יצר הרע, וועגן דעם ווען מען קלאפט, כאטשיג די הארץ איז מער דא, קלאפט מען אויף, עס איז מער centered, אבער די האנט קלאפט אויף די לינקע זייט, פארוואס? ווייל מען קלאפט אויף די left פון די פון די דארט, דארט איז די יצר הרע, קלאפעלע, יצר הרע'לע, stop it, מען קלאפט אויפן יצר הרע. so דא דא אויך, מען לייגט אויפן לינקע זייט, פילט מען אן מיט דעם, די חלל השמאלית, יא? חלל השמאלית, דאס איז אויפן הארץ, וואס איז. גייט אריין רעכטס און ארויס לינקס. א וואס? בלוט גייט אריין רעכטס און ארויס לינקס. וואס גייט אריין רעכטס? בלוט גייט אריין אין די הארץ פון די רעכטע זייט און עס גייט ארויס פון די און ס'גייט ארויס פון די לינקע זייט. אה okay. פאר דעם הייסט עס די לינק ווייל. ווייל ס'איז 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 די direction פון לינקס. so די ממילא די קשר לייגט מען ארויף דארט אויף די לינקע ארעם דווקא, ווייל ס'שטייט אין פסוק שמאלו תחת לראשו וימינו תחבקני, אזוי ווי ווען איינער געבט א hug איז דא א hug וואס מ'געבט ביידע הענט אזוי, so די לינקע הענט לייגט מען אונטערן קאפ און די רעכטע האנט געבט מען א פאם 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 פאם, שמאלו תחת לראשו וימינו תחבקני, so די לינקע געבט מען אזוי לייגט מען דארטן די תפילין. okay, ווי האלט מען דא? וואס איז? אה, איך זעה וואס שטייט דארט נאך די שיר השירים, שימני כחותם על לבך, כחותם על זרועך, שימני כחותם על לבך. זאלסט מיך נוצן, זאלסט מיך לייגן אזוי ווי א זיגל, אזוי ווי א חותם אויף דיין הארץ, כחותם על זרועך, אויף דיין זרוע, והקימנה עובדיה עובד בקדמיסה. אז די אלע זענען קעגן די פיר חלקי התפילה, וואס איז דאס טהרת הגוף דורך מיט עשייה, עטיפת טלית איז יצירה, הנחת תפילין של יד איז בריאה, הנחת תפילין של ראש איז אצילות. לבשר, איינמאל האט שוין געטון די פיר מעשות, בשעתא דבנש עלה ביי כנישתא. ווען ער האט שוין געטון די אלע מעשות, ווען ער קומט אריין בית מדרש, יתקע גרמא בקדמיסא בקרבנין במילי דפומא. קודם רייניגט זיך, אזוי ווי ער האט זיך גערייניגט זיין גוף, גייט זיך רייניגן זיין נשמה, דורך דעם וואס ער גייט לערנען די קרבנות. ווען ער זאגט די סדר קרבנות איז אזוי ווי מען האט מקריב געווען קרבנות, ווייל נשלמה פרים שפתינו, דורך דעם איז ער מעלה די פנימיות פון עולם העשיה, לבשר יקבל עלי האי עול מלכות, גייט זיך מקבל זיין אויף זיך די עול מלכות, לפרסה עלי רישי בשבחא דדוד מלכא, דורך דעם וואס ער גייט פורס זיין דורך די שבחים פון דוד מלכא דורך פסוקי דזמרה. אזוי ווי געטון די מעשה וואס ער האט איבערגעדרייט ער לייגט זיין טלית דארטן, דאס איז א פריסת מצוה, כגוונא דעובדא אזוי ווי די עובדא, די פריס הרישא א פריסת דמצוה, וועט ער אויך יעצט זאגן די פסוקי דזמרה, וואס מיט דעם איז ער מעלה די פנימיות פון עולם היצירה. אזוי ווי די עטיפת טלית האט מתקן געווען די חיצוניות פון עס, גייט ער מתקן זיין די פנימיות פון דעם. אזוי ווי יעדע זאך האט א גוף, האט עס א נשמה. די זעלבע זאך די עולם היצירה, האט עס האט די גוף part און עס האט די נשמה part. און לבשר צלותא מיושב לקבל לקבל תפילה של יד. די צלותא די תפילה פון זיצנדיגע זיצן איז תפילה איז קעגן די תפילה של יד. אינטערעסאנט טאקע קעגן according to ארי, טאקע די ספרדים ווען זיי לייגן תפילין של יד זעצן זיי זיך אראפ קודם, און תפילין של ראש שטעלן זיי זיך אויף. so תפילין של יד לייגן זיי זיצעדיגערהייט. וויבאלד מען זיצט זיצעדיגערהייט דאס איז קעגן די עולם הבריאה. לבשר צלותא דמעומד, נאכדעם דארף די עמידה, מען דארף נוהג שמונה עשרה, די לקבל תפילה דרישא, וואס דאס איז שוין קעגן תפילת הראש, ודא כגוונא דדא, און דאס איז אזוי ווי די מעשה, די דיבור ווערט אזוי ווי די מעשה, עובדא כגוונא דדיבורא, אז די פיר מעשים וואס מ'האט אויסגערעכנט איז כנגד די פיר חלקי התפילה, סדר הקרבנות, פסוקי דזמרה, תפילת יוצר, און די עמידה שמונה עשרה. ודאי בעובדא מלילה תליא מילתא צלותא. ודאי אין מעשה און דיבור איז אנגעהאנגען די תפילה ואי פגם עובדא, טאמער מ'האט פוגם געווען אויף די מעשה מלילה לא אישכח אתר דשרי ביה, האט נישט ווי צו רוען די ווערטער, ולאו ווי צלותא הייסט נישט קיין דאווענען, ויספגם ההיא בר נש לעילא ותתא. דעם איז זייער וויכטיג ווען מ'דאווענט זאל מען זיין אנגעטון מיט תפילין און מיט טלית אזוי ווי מ'האט געטון לויטן סדר. און טאמער א מענטש האט פוגם געווען האט ער פוגם געווען פאר די מענטש סיי דא אויבן סיי אויבן און סיי דא אונטן. דבעינן לחזאה עובדא, ווייל ער דארף טון די מעשה ולמעלה למילי עליה און צו זאגן א ווערטער אויף דעם, ודא צלותא שלימה דאס איז א גאנצע תפילה. ווייטער זאגט דער פסוק אזוי, זאגט דער זוהר הקדוש, וויי ליה לבר נש דפגים צלותיה פולחנא דמאריה, וויי איז פאר א מענטש וואס האט פוגם געווען זיין תפילה און די עבודה פון זיין האר, עלי כתיב אויף אים שטייט כי תבואו לראות פני, וויאזוי שטייט ווייטער? וואס איז וואס איז די איבעריגע דארטן? גם כי תרבי תפילה. גם כי תרבי תפילה. אינני שומע. אינני שומע, איך וויל נישט הערן דיין תפילות. וואס? וואס זאגט דער אייבערשטער? דער אייבערשטער זאגט, ווען איך גיי, ווען דו טוסט עס נישט ווי עס דארף צו זיין, I don't need your בעקעטשע, דארף איך נישט דיין תפילות. ווי גם כי תרבי תפילה אינני שומע, דבעובדא במרירא תליא מילתא. ווייל איך דארף האבן סיי די עובדא, און I want your מעשה, און דיין דיבור. און מ'וועט שוין זען ווייטער אין דעם נעקסטן טאג ווי ער גייט ווייטער מיט דעם. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק ו', אין המתפלל מפסיק תפילתו, א מענטש זאל נישט סטאפן זיין דאווענען אלא מפני סכנת נפשות בלבד, אז ס'איז דא סכנת נפשות קען מען סטאפן right away. אפילו מלך ישראל שואל בשלומו, טאמער א קעניג וואס איז א אידישער קעניג וואס איז שואל בשלומו, מ'האט שוין גערעדט פארדעם אז א גוי'אישער קעניג נישט, לא ישיבנו זאל מען נישט ענטפערן, אבל פוסק למלך עובד כוכבים, שמא יהרגנו, וועט אים הרג'נען, היה אומר בתפילה וראה מלך עובד כוכבים או אנס בא כנגדו, ער זעט א מלך עובד כוכבים אדער איינער וואס איז א א אנס מיינט צו זאגן איינער וואס איז וואס איז א רויבער, וויאזוי הייסט עס יא? א באצווינגער, זייער גוט. דעמאלטס ער האט מורא צום הרג'נען, יקצר זאל ער נישט געבן א פארקורצונג יעדע ברכה, און זאגן נאר די אנהייב און די סוף פון די ברכה, און נאך פאר זיי זאלן קומען צו אים, זאל ער פארקערצערן, ואם אינו יכול קען נישט, יפסיק זאל ער אפשטעלן גלייך, און זיי ענטפערן אויף די באגריסונג, וכן אם ראה נחשים ועקרבים באים כנגדו, ער זעט ס'קומען שלאנגען, עקדיסן, scorpions, און מגיע אליו. והיו דרכן באותו המקום שם ממיתים, וואס זענען שוין אנגעקומען נעבן אים, און ס'איז די שטייגער אז זיי שלענגען ערגעצן אין די פלאץ הרג'נען מענטשן, פוסק זאל ער stop ן און מיט שמונה עשרה ברייך און אנטלויפן פון דארטן, ואם לא היה דרכן להמית, טאמער האט נישט קיין style ער זאל הרג'נען, אינו פוסק נאר ער זאל נישט אוועקגיין פון דארטן. נשים ועבדים וקטנים חייבים בתפילה, פרויען און קליינע קינדער און קנעכט מוזן דאווענען יעדן טאג, וכל איש הפטור מקריאת שמע פטור מתפילה, איינער וואס איז פטור פון ליינען קריאת שמע, למשל ער איז עוסק אין א מצוה, דארף ער אויך נישט דאווענען שמונה עשרה, וכל המלוין את המת, אלע מענטשן וואס באגלייטן א מת אף פי שאין למטה למיטה צורך בהן, אפילו די מיטה דארף זיי נישט, מען זאל איר טראגן, זיי שטייען נאר און באגלייטן נאר, פטורים מן התפילה, זענען זיי פטור פון דאווענען שמונה עשרה. מוסר געלערנט מען לערנען ספר חסידים סימן נ ה, יעבור על מדותיו, א מענטש, א בעל תשובה, דארף אוועקלאזן זיינע מידות, דאס מיינט, מענטשן טוען מיט אים אומרעכט, זאל ער נישט צוריק געבן די זעלבע מאס, נאר ער זאל מוחל זיין, ער זאל מעביר זיין על מדותיו, פארוואס? ווייל ס'איז כפרת עוונות, למען יתכפרו פשעיו, די אייבערשטער וועט אים אויך מוחל זיין עבירות וואס ער האט געזינדיגט, שנאמר מי קל כמוך נושא עון ועובר על פשע, ווער איז א גאט ווי דו ווי ביסט, וואס ער טראגט און פארנעמט די זינד וואס מען זינדיגט קעגן אים, און איז מוחל אלע עבירות וואס מען האט געזינדיגט קעגן אים, וכל הנבזה בעיני אדם שלא מחמת מעשים רעים, דער וואס איז פארשעמט ביי אנדערע מענטשן, נישט ווייל ער טוט שלעכטס, עתיד שיתעלה, וועט ער נאך גאר גרויס דערהויבן ווערן, שנאמר, הנה ישכיל עבדי ירים ונישא וגבה מאוד, דער אייבערשטער זאגט מיין קנעכט וועט באגליקן און וועט ווערן זייער גרויס ווערן, און אסאך דערהויבן ווערן, און מי, און ווער איז דער דאזיגער קנעכט, אותו שכתוב לו במקרא שלאחריו, וואס שטייט נאכדעם, נבזה איז פארשעמט, וחדל אישים, און איז אומווערדיג פאר אלע מענטשן, און אזוי זעהן מיר אונז אין זוהר הקדוש, אמר רב מתיבתא, דער ראש ישיבה האט געזאגט, האי מאן דאיהו זעיר, דער מענטש וואס אויף דער וועלט האלט זיך קליין אין זיינע אויגן, איהו רב, באמת'ן איז ער גרויס און וועט זיין גרויס אויף יענער וועלט, און מאן דאיהו רב, דער מענטש וואס איז גרויס ביי זיך אויף דער וועלט, איהו זעיר, אין אמת'ן קליין וועט זיין אויף יענער וועלט. שטייט אין פסוק תועבת השם כל גבה לב, עס איז אומווערדיג פארן אייבערשטן דער מענטש וואס איז גרויס ביי זיך אין הארצן, האדם הנבזה והנמאס איך יתגאה, א מענטש וואס איז פארשעמט און פארמיאוסט וויאזוי קען ער ביי זיך זיין גרויס? האם מברזל, ער איז געמאכט פון אייזן? צו בין איך דען פון אש געבוירן, צו וכי בשרו נחושה איז דען זיין פלייש געמאכט פון קופער? הלא בשר רימה וסלע, דאך נישט מער ווי פלייש און די ווערים וועלן אים אויפעסן נאך זיין טויט. גם בחייו הקנים אשר בראשו ובשרו, אפילו ווען ער לעבט נאך, האבן די לייז א גאנצע highway אויף זיין קאפ און אויף זיין פלייש, ואיך יתגאה לבו, זיי האבן קאנטראל איבער אים, און ער האלט זיך גרויס, הא? לכן טוב לו להשפיל את גאוותו, זיין ego זאל ער אביסל נידריגן, ותרום עיניו, זאל קוקן נישט אזוי הויעך, אם נצחו מוטב, אויב ער איז בייקומען די יצר הרע איז דאך גוט, ואם לאו, און אויב ער קען נישט בייקומען די יצר הרע איז דא א עצה, יזכיר לו יום המיתה, עס דערמאנען אז ס'וועט קומען א טאג וואס ער וועט שטארבן, און ער זאל זיך אויך דערמאנען נאכדעם אז איך לעב נאך יא, איך קען נאך מתקן זיין אלעס, און איך קען נאך אלעס טון די ריכטיגע וועג. ברוך השם לעולם מן העולם אמן ואמן.